siis vabakonna või vabade linnakodanike osalust linnaelus ja koostööd linnavõimuga. Ja Maiko on tänane päevajuht. Õhtu. Tere siis minu poolt kõigile. Mul on hea meel sel teemal siin Rainet aidata küsimustega ja mõned asjad me oleme läbi rääkinud, millised teemad on, millest me täna rääkida tahaksime ja lauale tuua. Et ma ise olen siis kodanikuühiskonna teemadega tegelenud siin viimased aastad Paides ja töötan arenduskeskuses mittetulundusühingute nõustajana ja selles mõttes nende MTÜ-de ja sellise kodanikualgatuse poolega väga hästi kursis ja mul on hea meel, et saame täna natukene sel teemal siin rääkida. Ja loodetavasti jõuab siis jah, et EKRE vist täna ei tule, aga sotsiaaldemokraadid äkki jõuavad ka siia, et me saaksime kõigi nelja arvamust täna teada. Et need teemad, millest me täna tahaksime rääkida, on siis kodanikualgatusest Paides. Et kuidas teie näete seda, milline on ka selle kodanikualgatuse roll, aktiivsete inimeste roll tänapäeval siin linna arengus, kuidas peaks neid toetama, neid aitama, on kindlasti üks teema. Teine teema, millest me täna tahaksime rääkida, on ka inimeste kaasamine otsustesse. Et see on võib-olla natukene risseelik lause mõne jaoks, aga tihti jääb nagu mulje, et eriti praegu, et pingutatakse tohutult selle valimispäeva nimel poliitikute poolt, aga me tegelikult ju tahaks näha sellist pingutust inimestele silma paista ja inimesi nii-öelda kaasata mõttevahetusse ka valimiste vahelisel perioodil, mitte ainult sellel ajal, kui on vaja nii-öelda hääli püüda. Et tahaks kindlasti teada, et milline on teie nägemus ja erakonna ja teie isiklik arvamus selles osas, et kuidas seda korrata, mis siis me peaks tegema. Inimesed oleksid kaasatud nendesse otsustesse ja kuidas seda reaalselt teha. Ja kindlasti on siin mitmeid mõtteid, mis on Raineril ja kohalikul kogukonnal, kes meil siin kohal on ja seda maja üleval peavad ja kes tahaksid ka oma mõtetele tegelikult tagasisidet ja sellist mõttevahetust vahendada. Ja võib-olla üks teema, mis veel üles tõstatus oli selline, jah, mis seostub ka osaliselt selle kaasamisega, on selline poliitiline aktiivsus ja poliitiline algatus, kui me räägime valimisliikudest ja sellest poolest ja kas ja kuidas peaks nagu sellele tähelepanu juhtima, kui me räägime ka poliitilistest nagu nii-öelda järeltulijatest, eks ole. Mõtlen Alo Aas-ministri, ma korra mõtlen just küsin. Alo, kus sa jõuad täna selle debatile? Aga kas teie omadest jõuab keegi? Selle homsesse lehte ütleda? Ei ole. Väga hoolid suhtumine. See üritus on siin. Päriselt ka. Ma pean homme jälle raadios ütlema, siis ma ütlen. Sa ütlegi raadios, et me oleme 4 aastat tema suhtumist just sellist näinud. Alo, kas siis Priitu ütsitada? Priit on juba korralt trossikute väärgad. Et need on teemad ja ma küsiks sulle kohe ära, et kas siin on nagu kodanike poolt, kes meil täna siin kohal on, veel nagu nendele teemadele lisaks mingid konkreetsed asju, mis nii-öelda pakitsevad ja millest kindlasti rääkida tahaks. Ma tegelikult märgiks need kohe üles, et siis ma teaks arvestada, et need teemad on nagu tulemas. Mina olen rääkinud. Vaba teema panel. Vaba teema, vaba mikrofon. Et tegelikult on niimoodi, et kuna see on kodanikeklubi eelkõige, siis ja eriti täna, kus meid siin on natuke vähem, siis et igaüks võiks sellest väga vabalt tunda, et tõsta käsi ja kohe kui mingisugune mõte või küsimus tekib, et siis andma märku, et saame kohe selle asjaga tegeleda. Sobib. Väga hea. Aga siis hakkame peale ja ma paluksingi kõigepealt
teil esimese asjana alustada nagu sellisele küsimusele vastamisele nagu, et mis teie arvates see kodanikualgatus üleüldse on, et olen pikka aega sellel teemal töötanud, et ega sellel ei ole väga lihtne vastata ja see on väga mitmekülgne asi, eks ole. ja teine asi on see, et millist rolli te näete siis Paide linnaarendus kodanikuühendust. palju seda uskuda võib? Et me räägime väga palju haridusest, me räägime majandusest, töökohtadest, aga kodanikualgatus, mis on see, kas ta on kuskil, mis ta on, kus ta on, kui tähtis ta on teie jaoks, mitmes ta on teie prioriteetid? Millist rolli te näete selles kodanikualgatuses ja üldse teie jaoks? See oli nii, et väike vahepaus, et ma olen ekvitalte kunagi, kui ma töötasin Keilas, siis mõiste viibutus tuletab mulle alati meelde seda, kui argad olid tulnud haiglasse ja ma olin valvearst ja ma pidin minema siis vaatama, et mis siis juhtub. Siis politsei ütles, et olge hea, minge eest, te teate ruume paremini. Et aga mis on siis kodanikualgatus ja mis on üldse kodanikujulgus? Ma arvan, et kodanikualgatus algab eelkõige ka kodanikujulgusest ja kodaniku kasvatamisest. Et nõukogude ajal oli küll selline tore sõna gражданин, aga kohati nagu tundus, et kas on see siis selle ühiskonna taak, ma ei oska ütelda, aga ma olen selle kodaniku ja kodanikuks olemise ja kogukonna liikmeks olemise peale päris palju isekeskis mõelnud. Ja teades ka selliseid suuri seltsinguid, mis oli Eesti ajal ka Paides ja üleüldse niisugused seltsilised tegevused ja ühendused, mis kodanikke nagu koondasid ja kodanike mõtteid edasi viisid, siis muidugi on mul hea meel selle üle, et neid hakatakse nagu uuesti rohkem tekitama ja ka tegema, et nad väikestes külakogukondades on nüüd ka natukene rohkem nagu levima hakanud. Aga et mis nagu on võib-olla selle sama asjaga, et kodanikualgatusega käib kindlasti kaasas see kodanikujulgus. Julgus oma arvamust välja öelda, julgus küsida, julgus nagu kas või esineda ja kokku panna oma mõtteid. Et seetõttu ma arvan, et see kodanikualgatuse kasvatamine peaks hakkama ühiskonnas ikkagi väga-väga väikesest peale. Ja lasteaiast võib-olla isegi, et eeskujuks ma võin tuua seda, et kui ma Soomes tööl olin, siis meile õpetati diskussiooniõpetust haiglas, kusjuures meile näiteks toodi just lasteaialapsi. Et kuidas lasteaias toimub see väljendusoskuse diskussiooniõpetus. Nii et kui see nagu inimesel oleks, et ta ei karda oma arvamust välja öelda, siis võib-olla tuleb ka see kodanikujulgus ja kodanikualgatus. Et kas, nüüd on nagu väga palju mindud nagu sellistesse seltsinguvormidesse, just sellisel kujul nagu MTÜ-desse, ma vaatan pigem rohkem nagu raha saama. Et teeme mingi MTÜ, et saada raha mingi asja jaoks, aga nagu see idee võiks nagu need seltsingud eelnevalt kokku tuua ja võib-olla siis nagu sellele ideele hiljem võiks nagu tulla see rahastamine juurde. Et võib-olla see ongi nagu minu jaoks nagu väga oluline, et see kodanikualgatus oleks olemas ja kui siin nagu puudutati korra valimisi, võib-olla tullakse selle asja juurde tagasi, eks ma arstina väga palju ju vestlen kodanikuga silmast silma ja inimene julgeb võib-olla rohkem ütelda, aga ma arvan, et see valimiste aeg on ikkagi tohutult hea, eriti kogukonnas. Sest me peame ütlema, et praegu kohaliku omavalitsuse valimine, kogukonna valimine. Me valime kogukonna liidud, kes meid esindavad. Ja siin on ikkagi väga oluline kuulda kodaniku mõtet. Ja võib-olla te ütlete väga õieti, et seda peaks kogu aeg tegema. Eks seda tehakse vaikselt ka kogu aeg. Aga praegu näiteks rohkem suheldes, kas või ukselt uksele kampaaniaga, kus inimene kutsub su sisse, saad sa väga huvitavaid mõtteid ja asju teada, mida võib-olla olekski see kodanik julgenud sulle muidu volikogusse tulla rääkima. No sellest me räägime, aga kodanikuühenduste
roll täna linna arengus? Et kui sa nii küsid, siis ma ütlen, et linn on üritanud ikkagi omat moodi ka kodanikuühenduste arvamust küsida ja ma võin küll julgelt ütelda, et meie fraktsioon, eriti mina, olen olnud selline, et kui mingi asja probleemi otsustamine on, siis ma ikkagi väga tõusen püsti ja küsin, et mis oli kas hoolekogu või selle seltsi, kes sellega tegeleb, võtame siin meil pensionäriühendused, noorteühendused, mis oli nende seisukoht, mis oli nende arvamus selles küsimuses? Praegu kodanike arvamuse küsimus, kodanikuühenduste rolli tööde arendamisel. Kas nad suudaksid arendada Paidet? Ja. Ma arvan, et iga ühendus suudab, kui tal on selleks tahtmist. Toimub seda? No kuidas ma saan ütelda, et ei toimi, kui me täna juba siin istume. Ma arvan, et meil toimib Paides ikkagi väga hästi. Et see on ju kodanikuühenduste maja, eks ju, Wittgenstein, mis on ju niivõrd suure asja juba praegu valimistele ette kutsunud, et ma arvan, et enam paremini ei saagi toimida. Et ma arvan, et väga hästi toimib. Võiks parem asi olla. Aga niisugune ta on. Mina arvan, et üks kodanikuühenduse vorm on ka noorte volikogu, mida on mitmel korral üritatud ikka setitada rohkem toimekamaks, aga ilmselt ei ole siis sellist säde inimest olnud, kes astunuks sinna etteotsa ja teinud oma olemisega usutavaks, et ta peale gümnaasiumi lõppu siit ära ei lähe ja vaid ikka jääb siia. Kodaniku selline vastutus on minu kogemuses, ta ei ole veel siin Paide linnas nii akuutseks läinud. Aga ma toon näite, kui elasin Tapa linnas, me korraldasime siis kolme mehega töötute rakendamist ja õpetasime neile rehaga lehtede kokku riisumist. Ja lõpuks kujunes jah, sellest MTÜ välja, aga mingi keha pidi ju tulema. Ja see toimetab tänapäevani edasi. Siin Weissensteinis olen ma väga episoodiliselt saanud kaasa lüüa. Ja see on üks vorm, aga kust raha tuleb? Raha tuleb ju siia MTÜ-le riigi käest, eks ole. Riigi raha või Euroopa raha. Seltsingu asi võib-olla oleks siis rohkem seltsingu sisulist moodi, kui seltsingus osalevad, panevad ise omad rahad kokku. Siis nad on selline koos rahaga välja öeldud vastutus ja laiotsid on näiteks sellised, jah. See on üks kodaniku liikumine. Ja nad on toimetanud ju siin päris hästi Paides. Ikka vist üle 10 aasta tublisti. Ja kohapealsed kogudused olgu nad siis mis denominatsiooni alluvuses tahes. Ja üks kodanikualgatus on ju Teeme ära kampaania. See on küll nii üleriigiline. Aga vähe tegijaid või vähe liitujaid on siiamaani olnud. Üks aasta linnavalitsuse liikmed ka riisusid kusagil. Aga nüüd on jäänud ikka Weissenstein ja siis Paide kirikus tehakse Teeme ära ajal üht-teist tööd. Hõigatakse rahvas kokku. Rahva kokku hõikamine. Rahvas tuleb kokku ja anname suppi ja teeme laulu ja teeme tööd ka ja palvet ja see on niisugune kohalik
ja vot kui juba inimene on volikogu liige, eks ole, siis vot võta see nüüd kinni, raske eraldada, millal ta nüüd kodaniku sõna välja ütleb ja kui ta ütleb ühe lause välja, siis kas see äkki polnud poliitiline lause? Nüüd, kus see kodaniku lause tuleb? Ega ta ometi ei bussi. Kui tema selle välja ütleb, siis on see hetkel tema ja kodaniku lause. Nii et, aga ma arvan, et kodanikuks olemine on lihtne inimeseks olemine, kus ikkagi king pigistab ja särk on ihule lähem. Seal, kus viga näed laita, seal tule ja aita, eks ole. See on, minu mõelest see on kõige lihtsam põhimõte. Ja noh, see on ilma poliitikata niisugune. Need eelnevad juttu, ma ei hakka selle dubleerima, kõik nii nagu mingid rääkis on seltsingud, ühingud ja rahastamine ja kodanike aktiivsus. Paide linna kodanikkonna, nagu mina arvan, et moodustab kõik Paide linna kodanik. Rainer oled sellega nõus. Moodustab Paide linna kodanikkonna. Ja kodanikkond ju jaganeb erinevateks aladeks gruppideks ja igalühel on oma huvi. Nii, esimene, mis ma mõtlesin, et üks, enamus jaguneb või siis jagunetakse erakondadeks, eks ole. Nii, ütleme praegu. Nii, ja siis valitakse erakondi. Nii, ja siis üks grupp jääb, kes ei saa tõesti sõltuda erakondadest, poliitikutest, see on siis see vabakondus. Nii, ja siin on tõesti ka natuke aktiivsust, ma leian Rainerist, ei ole aktiivsust, eks ole. Või ma eksin? Et võiks, ma olen oma tuttavad ka palju siin, ütleme, et tulge ja tehke, aga lihtsalt ei tule, et selle koht on ka nõus, et jah, seda aktiivsust väga ei ole. Ja siis kodanikkonna ülesanne ongi niimoodi, et kui poliitikud hakkavad siis oma rida ajama, iga erakond ajab oma rida, eks ole. Aga tegelikult nad on samamoodi linna kodanikud, eks ole. Ja need valijad linna kodanikud. Aga tekib siuke situatsioon, et ühed erakonnad siis arvavad, et linna kodanikkonna jaoks on siis need asjad head ja teised arvavad, et nende kodanike jaoks on teised head asjad. Ja siis kodanikkond, see ladvik või valitud, lähevad siis oma vahel kaklema. Tegelikult kodanikkond läheb oma vahel kaklema ja tekib see kodanikkonna võime jagamine, eks ole. Aga siis nüüd see nõrk, see vaba kodanikkond, ütlen praegu, tema nagu ei ole seal mingit võimu nagu ei ole selles mõttes. Ja nüüd siit edasi tuleb, et kuidas nüüd see vaba kodanikkond saaks siis mõjutada, eks ole, nüüd võimul olevad kodanikkond. Tõusub küsida, kas on suur see vahe on nendel, kes ei kuulu erakondadesse, nende kodanikud ja need, kes kuuluvad tähendab selle Paide linnas just. Palju see protsent või suhe või umbes olla? Kui palju kuhu erakond kuulub seda neid andmeid ma ei tea. Aga näiteks ütleme enam 40% iga valimisina või kodanikkonda ei tulegi valima. Nad ei oska midagi. Ma arvan, et üle 1500 erakondliku kuuluvuse inimest meil ei ole mitte kuidagi linnas täisjaalisi. Valijast on kuskil 400, siis peaks ütlema, et suurem enamus on vabakond selles mõistes. Vabakonna aktiiv on natuke väiksemgi see, ei suuda mõjutada erakond. Kuskilt, mitte rohkem. Ma võtan selle hulga, mis ma tean, palju on parteilasi umbes meil ja Keskerakonnas ja selles. Liikmeid arvestab seda niimoodi, ma ei oska öelda. Vaat niimoodi, aga nüüd siis ongi vabakonna see soovid, ideaalid, mõtted ju põrkavadki vastu seda menakese erakondade müüriks. On nii, mis arvast? Kas ma tohin ka küsida küsimuse, et enne kui me vastame lõpuni Maiko küsimusena, et milline saab olla kodanikuühenduste roll, siis äkki te üritate defineerida või lahti rääkida, et kes on üldse kodanikuühendused teie jaoks? See oli minu küsimuse esimene pool ka. Et siin sai nimetatud laianseid, siin sai nimetatud ka hoolekogusid, eks, et kes meil on üldse nii olemasolevad kodanikuühendused? Kes meil Paides on üldse kodanikuühendused? Kes meil võiksid olla, milliseid kodanikuühendusi võiks üldse siis näha meil siin?
noh, mida väga te mõistate selle mõiste all? et noh, ütle, mis sa mõistad ei, selle mõtle minu jaoks on asi, ühed on siis parteilised kodukondlased, teised ei ole, eks no. Teised ei ole, noh, see lihtsalt jaureb niimoodi midagi teeb. Siis kes ei taha erakondadega tegeleda, nad teevad oma seltsingud, mitte tunnusühingud, eks no. Ja siis hakkad teatud eluvaldkondi või oma huvisid nüüd arendama ja noh, mis teiste linnakodanike jaoks, mis aga igal on oma eraldi huvid ja nüüd, et seda kõike saavutada, võetavadki ikkagi vastu seda erakondlikku mööda, võimu ja valitsust, no, mis on samuti valitud ju kodanikule poolt, Paide linna kodanikule poolt. Nad siin on. Ja aga tekkis siuke mõte, et kas kõik ei võiks lihtsalt olla kõik kodanikud, lihtsalt inimesed, et milleks seda erakondi üldse vaja on? Minu küsimus üldse, ma järjest rohkem mõtlen sellele tegelikult. Aga mina võin sellele küsimusele vastata. Veel üks, et me rääkisime siin kodaniku julgusest, et ma räägin kodaniku julgusest, et keda üldse kartma peaks, kui ma räägin julgusest. Keda üldse, ja kui on sõna julgus, ärgab kedagi kartma, aga keda? Väga huvitav küsimus. Keda peaks kartma? Tegelikult, jah. Ma võtaks selle küsimuse esimese või selle teise poole, et ma seda küsimust ei hakkaks lahkama, et miks erakond üldse vaja on. Et ma saan sellest Kaido mõttest aru ja noh, selles mõttes, et tegelikult kodanikuühiskond tähendabki kõiki kodanikke, aga küsimus on nagu nendes praeguses sektori jaotuses, et kes millega selles ühiskonnas meil tegeleb. Aga see on küll väga hea küsimus ka just, et keda me siis kartma peame. Aha, et ma kõigepealt vastaks sellele küsimusele, et mis on kodanikuühendus üldse meie mõistes, et tegelikult kodanikuühendus ongi see, et ühesuguseid mõtteid kandev ühendus, kes tahab ka midagi teoks teha ja selleks ta ongi ühisuses. Ükskõik missuguses vormis see ühisus ka siis ei ole, tekitab ta sellise kodanike ühenduse. Kas need peavad olema ühesugused mõtted või pigem ühesugused eesmärgid? Ka eesmärgile pühendumine ongi ju elus üks kõige tähtsamaid asju inimesel. Aga noh, kui me võtame siin väga vanast Eesti ajal, siis meil oli ju see suur tuletõrjete selts ja niisugused suured ühendused, eks ju, mis tegelikult kandsid ka ühte kogukonna mõtet. See selleks, aga keda kartma peaks? Sellel küsimusele tahaksin minagi saada ükskord elus vastuse. Keda kardab tänane Eesti kodanik? Kui ma olen lasteaia koosolekul ja meil küsitakse, kas keegi teab, kes võiks meie lasteaia rühma üritust juhtida, siis kõik on vait. Ja siis tõuseb vaikselt üks emadest, läheb sosistab küsijale kõrva ja läheb istub tagasi, mille peale küsija ütleb, ma vist sain teada kellegi. Selle pealt ma tahan ka teada täpselt sellele samale küsimusele vastust. Keda kardaks tänane nädal? Kui meil on vaba ühiskond, tegelikult peaks mingi hirmu momenti olema. Tundub, et see on endiselt tunduks võib-olla isegi kui ma olen lugenud tegelikult mingit uurimust ka, et see, et üldse ütleme, et inimesed nagu on nii palju erakondades, siin on kogu mingi ühingutest, hästi vähe räägitakse inimestest, tegelikult ma nägin, kuskil kanalist tuli hästi sügav analüüs selle kohta, et see tegelikult on omane rohkem selline Skandinaavia ja Põhjariikide selline jagunemine kogu, et tegelikult kui lähed juba lõuna poole, see näiteks Indias käidum inimesi, mingi riik saab absoluutselt ei huvita tegelikult. See riigi võimus on nii pisikene, väga väikene, seal ei ole et see on tegelikult, ütleme, et see toimib võib ainult siin kandis, kus kõik on hästi politiseeritud, koogi nii edasi ja just üle politiseeritud, ma ütleksin juba. Ma tahtsin küsida, see inimene ma tahan vastata ka öelda. Jah, meil lähebki koju, jah. Ma defineeriksin sellist kodanikuühendust kui vaba tahte alusel ühiste eesmärkide realiseerimiseks kohapealses kontekstis, kohapealsete võimaluste ja ütleme siis etnokultuuriliste iseärasuste baasil kogunenud ühendus, sest kogukond Paides võib olla teistsugune ja on, kui ta on Türil.
ta on kindlasti kogukondlik liikumine on ja ettevõtmine on teistmoodi Paides, kui on Värskas või Narvas või Illukal. Sealt puutuvad need kultuuri või etnokultuurilised iseärasused ja majanduslikud võimalused, nii nagu piirkonnas on. Ja vaba tahte alusel, sest inimesed püüavad oma vaba tahet koos tööst üle jääva vaba ajaga panustada kogukonna ehk siis selle areaali tegevusse. Nii et vaba aeg, ressursid ja siis läheb ju asi liikuma. Neid asju siis tuleb otsida. Aga inimene kardab mitu põlvkonda ja üldiselt on niisuguste muutuste aluseks ikkagi uue ühiskonna tekke võtab aega 2,5 kuni 3 põlvkonda, ütleme läbilõikeliselt väga tuntud nii-öelda periood 40 aastat. See on, siis saame hakata rääkima uuest nii-öelda tõotatud maast, aga meie osad vanad kännud oleme selles veel kinni, mis kartust ajab välja. Samas saab ju asju muuta minutiga. Kõik on peast, aga nii. Aitäh. Ma tahaks selle filosoofilise tasandi varsti kokku võtta. Kaidole vastata kartuse poolest. See ongi väga tõsine küsimus, et miks inimesed kardavad. Aga kõigepealt, kus kardavad? Kõigepealt hakkamegi kartusega töökollektiividest juba pihta. Kui sina on lihtne inimene, kui ülemus teeb sinule ebaõiglust, ega siis tööinimene ei julge vastu hakata tegelikult. Need on üksikud, kes julge vastu hakata. Sest sellepärast ta peab minema kohtusse, tal ei oleks raha eest ja kardab kõigepealt oma töökoha pärast. Nii, ja ülepolitseeritus on ka minu seisukoht, et asutuste juhid on poliitikud. Ja need allasutuste töötajad täpselt on vastavalt ka mõjutatud selles. Nad ei julge. Mul oma tuttav töötab EMTis, ütleme firma välja. Ja on töökohad, kui sa teada, sa kuulud valesti erakonda, kui sa kuulud erakonda. Ega siis pikka veedu sa teada. Ja teine moment, kui sa oled otsustanud linna jaoks midagi teha, näed, et ainuke võimalus on erakonnas midagi teha. Ma läksin ka sinna. Nii. Aga seal juba teine moment tekib, et kuna erakonnas on arvamast ka erinev, ja siis võib, kui sa nüüd ka päris päris ega nõus ei ole või ikka jääd enda juurde kindlaks, võib juhtuda ka üht-teist ütleme niimoodi, et see on niisugune. Aga sellega ma nõus üle politiseeritus on küll see. Ja koalitsiooni, opositsiooni vastu, minu isiklik, mul ainult oli sellest ka, ma võin oma isiklik kohtiga. Ja siis tekikski nagu kogukonna ühtne juhtimine, mitte killistatud opositsioonist koalitsiooniks ja siis kogukonna juhtide kaklemine omavahel. Mille pärast olen mina ka tegelikult koalitsiooni ja opositsiooni poliitika vastand, iseenesest tegelikult südames. Aitäh. Nii. Tahtsin selle sama teema küsida, et ma saan aru, et ongi teema, et on nagu kartus kodanike julge küsidagi tegevusest räägimata. Aga kas nüüd teie kui poliitikud tahaksite, et oleks nagu teistmoodi ja kuidas oleks see võimalik nagu kodanikuni viia, et saaks nüüd julgustada erinevate vahenditega või kas te üldse tahaksite seda, et kodanikud oleks aktiivsemalt osalesid, siis kui nad juba osalevad, siis järelikult peaks midagi, kas nendega koos või tegema või siis nagu neid ka suunama, et nad neid asju ise saaks ellu viia. See tähendab, et neil tekiks võimalus seda näiteks linna kujundada või oma elukeskkonda paremaks teha, et see nagu tahe peab olema mõlema poolne. Et kas üldse tahaksite seda? Sinul on sama teema kohta. Ma tahtsin nüüd küsimuse, mis on kvaliteetne kaasamine teie jaoks? Ma tundub, et isegi Jaani küsimus on natukene haakab. Jaa, kuigi sellest kaasamisest me hakkame, see on üks teema, millesse me süveneme kohe ka põhjalikumalt. Et praegult oli üleval see natuke filosoofiline tasand, et mis on kodanikuühiskond ja sellest kodaniku julgusest oli
et sinul on ka korra veel julguse teemal, aga natuke teistpidi, et üks asi kodaniku julgus, aga teine asi ka ikkagi, kui täna siin saalis ringi vaadata, eelmine kord oli meil saal rahvast täis ja täna, kui on teemaks kodanikualgatus, siis miskipärast on see vastajate ring väga lühike, et kas äkki on see julgus puudu täna pidi olema ka seeniorite üritus on täna. Sama aegselt. Ma ei usu, et see nii suur probleem on. Et äkki ikkagi see on täna väga võõras teema ja see julgus ei ole mitte ainult ühelt poolt puudulik, vaid ka teiselt poolt julgus. Aga ma tahangi ütelda, et see on ka teiselt poolt puudulik, et te olete siin kõik, kas te olete julged? Tahan teilt küsimuse küsida, kas te enda arvates olete julged? Mina tahan, ja te olete kodanikud. Üks parimaid näitajaid sellest on see, et Paide linnavolikogu istungid on vabad. Absoluutselt igale linna kodanikule. Ja teemad antakse eelnevalt lehest teada. Okei, te ei taha tulla iga kord oma aega raiskama. Aga Paide linna kodanik ei taha praktiliselt mitte kunagi tulla kuulama volikogusse, mis teemast arutatakse. Ja sellepärast ma ütlengi, kodaniku julgus. Ei ole mõtet süüdistada poliitikuid, kui kodanik ei tule isegi huvitu sellest, kuidas tema poolt valitud esindajad volikogus käituvad, kuidas need asjad on, et siin ei tule inimesed. Ma tahtsin korra täpsustada, kas kuulama või kaasa rääkima? Kaasa saate te rääkida siis, kui te näiteks võtame praeguse situatsiooni, te valite täna kellegi inimese või kellegi erakonna, ükskõik kelle ennast esindama volikogusse. Ja kui te... Okei, aga kahjuks, kui sa ei saa üksinda minna, siis sa saad kellegi saata ennast esindama. Sa valid kellegi esindama. Kahjuks või mitte kõikides demokraatlikes, anarhilistes riikides on teisiti, aga kõikides väga vale seisukoht. Kõikides demokraatlikes riikides valitakse keegi ennast esindama ja selle sama inimese läbi veetakse ka diskussiooni. Nii, aitäh, see on väga huvitav. Ma lasen korraks siit vastata neil ka, muidu tekib ainult ühe poole siin ja siis me võtame sealt daamide rääkida. Nii. Kodaniku julguseks. Kutsehariduskeskuse juht tuli siia, siis ma räägin kodaniku julgust, mis toimus 1. november 72 kutsuga oli katused. See oli noorte. See oli juba, milles ka mina osalesin. Tõsi jah? Kas me peame sellest rääkima? See oli juba üks väljendus, kus noored võis kätte. Nii, siis on selle kõik nii. Vaata, seal on see nüanss juures, mida tegelikult nagu tänapäeval ei taha. See julgus väljendus äärmise hädasunnil. Eks ole? Seal on nagu see nüanss juures. Kuna kordade räägiti, aga ei reageeriks. Siin oligi see, ei reageeriks siin. Kas selle kodaniku julguse puudus võib olla ka see Eestimaal, siiani mitte veel väga levinud, hästi levinud väistluskultuuri kogemus, et on suhtumine, et kui minu arvamusele on keegi oponeerib, siis on ta minu vastu, mitte seda, et mul tegelikult võimalus tulla dialoog ja mind võetakse kuulda, kui võetakse võrdsed partnerid. Ma tahaks öelda, et kõik sa ütlesid ära oma küsimusest täpselt nii. Vastus koos küsimusega tuli. Tuli sul enda. Väga hästi. Väga hästi. Mina tahtsin kohe kodanikuna vastata sellele küsimusele, et miks kodanik ei tule volikogu istungit kuulama. Et ma ütlen oma isikliku põhjuse ja ma arvan, et see on ka ikkagi päris paljude teiste inimeste põhjus. Et ma olen üsna veendunud, et selleks hetkeks, kui need arutelud jõuavad sinna volikogu laua taha, on tegelikult juba otsus teada selleks hetkeks. Et igasugustes erinevates töörühmades on need teemad eelnevalt läbi arutatud ja ausalt öeldes, tõesti nii palju, kui ma nende volikogu istungitega kokku olen puutunud, ma ei ole veel näinud, et seal sisulist arutelu toimuks. See on minu isiklik põhjus, et ma ei näe seal lihtsalt mõtet. Tähendab, volikogu istung on kindel formaat. See on seadusega paika pandud ja selle formaadi nii-öelda finaali teostamiseks on kogu see protseduur enne olemas, mis sa täiesti õieti ütlesid. Komisjonid, hoolekogud, muud seltsingud, rahvatantsuringid, kust kõik need asjad hakkavad ülespoole nii-öelda keema või üles tõusma.
ja seal selles finaalringis, no seal pole seda formaati ja ei pole ka aega sisulise arutelu jaoks, nii et no need on kõik tehtud juba. Just, et seal ei olegi enam mida kuulata. No mida see ei ole seda tehnilisel taibukusel põhinevad sellist poliitilist oraatorlikust kodanik enam ei huvitu sellest. Nii, aitäh. Pole midagi teha selleks. Keeruline. Kodanik on keeruline. Et volikogus tehakse igasuguseid põnevaid asju, me oleme näinud viimaste aastate jooksul ja Raineril on väga huvitavad kogemused selle koha pealt. Et ta võib natukene selle koha pealt... Selle muuseumi teema. No mitte ainult, et mina olen üritanud oma siis selle vabakondliku tegevusega alates 2004. aastast kuidagi linnaruumi panustada ja ka volikogu istungitel käinud. Ja tõesti, see on nagu õige, et sa võid käia seal kuulamas nagu seda finaali ja lihtsalt selleks, et kursis olla, sama hästi saad hiljem volikogu protokolli lugeda, sul on täpselt sama palju võimalusi seda mõjutada, kui seal kohal istudes. Selles mõttes nagu erilist vahet ei ole, aga see ei tähenda nagu seda käega löömist, et näiteks mina ise ja mitmed teised on päris algusest peale üritanud selles nagu algprotsessis osaleda. Näiteks üks osa ikkagi linna arengukavast, vanalinna arengukava on puhtalt kodaniku algatuse korras käiku valmis kirjutatud ja linnale nii-öelda valmis pakina üle antud, et palun võtke ja te ei pea ise mingit tööd tegema, lihtsalt võtke vastu ja nii see läkski. Ja samamoodi me oleme osalenud töögruppide töös päris aktiivselt. Ma ütlen, et see esimene praegune linna arengukava võrreldes sellega, mis oli enne seda, mis oli võib-olla 3 lehekülge pikk, see mis praegu on ikka nagu meeletu töös on taga. Ja seal töögruppides osalemine oli väga aktiivne, oli väga hea. Et seal ma isegi ütleks, et toimus nagu selline tegelik kaasamine, aga selle tegeliku kaasamise taga oli paljuski tegelikult kodanike endi initsiatiiv. Seda ei oleks tõenäoliselt niimoodi läinud, kui lihtsalt kodanikud ise oleks olnud passiivni oodanud, et neid nagu kaasa, kus oli tegelikult päris kõva surve linnale, linna kodanike poolt, et need asjad käiku läheksid. Sest ega kogu see vanalinna teema oli olematu enne. See surve oli nagu opositsionääril koalitsioonipartnerile. Aga mis ma tahan öelda oma teiste kogemuste kohta, siis pärast seda on minu jaoks kõik kolinal alla mäge läinud. Et kaasamine on muutunud formaalseks ja minu arust muuseum on sellest suurepärane näide, kus aasta otsa toimus salatsemine, väga otseselt asjaga seotud inimesi informeeritud, siis kui linnakodanikud avaldasid väga otsest survet, lõpuks kutsuti kokku inimesed, kes neid just informeerisid. See suur osa sellest infost oli vale ja lõpuks volikogu, keda oli korduvalt palutud, et palun kutsuge meid volikogu istungile, tegi oma otsuse salaja viimasel tunnil isegi meediat teavitamata ja tegi sellise otsuse, mis nagu teadlikult nullis ära kogu eelneva kodaniku algatuse ehk kõik need järelepärimised, millele vastust oodata, see lihtsalt nulliti nagu täiega ära. Praegu, mis ma nagu oskan selle nädala kohta öelda, eelmine teisipäev me olime siin koos, kuulasime küsimusi kontserdimaja kohta. Mitte ühestki vastusest ma ei lugenud välja, et kontserdimaja leping on sama hästi kui alla kirjutatud. Minu arust kogu jutt oli selline, et ärge muretsege, kõik toimub kunagi kauges tulevikus, kõigil alles mõeldakse, kõik on selline segane udune. Siis paar päeva hiljem võtame lehe lahti, et kultuurikeskuse juhataja valmistab ette lepingut, mis kohe allkirjastatakse. Seda valmistabki ette. Kõik on ära otsustatud. Et mis mind nagu selle asja, ma arvan, et nagu arukatel linnakodanikel on nagu selles mõttes pilt selge, et sisulisi otsuseid tehtud demokraatlikult. Need tehakse kuskil tagatubades mingites ringkondades, mille olemasolust me midagi ei tea. Et tegelikult ei tea, kes teevad otsused ja kuidas need otsused tehakse. Volikogu on fassaad, kaasamine on fassaad ja see on, mis paneb nüüd kõige rohkem nagu muretsema, et kuidas, miks linnakodanik ei ole julge, ma arvan, et on. Aga vabandage väga, et need meie avaldusi ja soove praktiliselt ei ole kuulatud. Et mul on nagu selline kogemus ühe konkreetse projektiga, mille sisuks oli linna kaasamine siis ütleme tulevikuvisioonide kirjutamisse kodanike poolt, kus ma ei saanud poole aasta jooksul mitte ühtegi vastust, mitte ühelgi oma kirjal, ükskõik kui palju ma kommitasin. Et kindlasti on paljud asjad nagu konkreetsetes isikutes kinni, et ma
nagu ütlesin teile praegu seda asja, aga ma mõtlen, et mis on nagu see üldine taust ja sellel taustal linnakodanik ei ole rumal. Ta teab, et kui tal on aega niigi vähe, ta tegeleb nagu oma vabast ajast ka mingite oluliste asjadega, ta ei lähe nagu oma jõudu energiat raiskama sinna, kus on nagu näha, et see läheb vastu seina. No nii, nüüd on tõsine värk lahti. Et mina tahaksin tõsiselt Rainelle vastata, et ma tahaks vastata sulle sinu enda sõnadega ja ma olen suga absoluutselt päri. Sellepärast, et täpselt samas seisus olen ma Paide linnas olnud aastaid, mis on minuga, ei ole sa nendest teemadelt rääkinud, mistõttu kuulen ma täna sellest esimest korda. Ma olen volikogu liige, ma ei saagi aidata otsustada, ma ei saagi pommitada, kuna ka mina olen infosulus. Kes hoiab infosulus? Ja selline infosulg tulebki murda. Et see on ebanormaalne. Infosulg on alati ebanormaalne. Kui sa arvad, et pereaste kaasatakse, pereast, kes tegelikult täna Paide linnas olevad pereastid teavad kõige paremini kodanike väga paljusid probleeme. Mitte ainult terviseid probleeme, sotsiaalseid probleeme, majanduslikke probleeme ja nii edasi. Kui sa arvad, et neid kaasatakse, siis sa eksid rängalt. Isegi mitte tervishoiu arengu suundadesse mitte. Nii et see on täiesti tõsine probleem. Kas me saame midagi ära teha? Selle kohta öeldakse nii, et isegi volikogus, kui see otsus ka tuleb, ja sa tead, et keegi kuskil tagatoas on otsustanud, mida ma olen kasutanud opositsioonis. Ma olen kõik see aeg tõusnud püsti ja öelnud järjekordselt välja oma selle konkreetse ja selge sihi ja seisukoha ja võta või jätta selle sihi 4 aastat pommitamine võib mingil hetkel avada selle kivi ukse. Nii et tegelikult see on väga terav probleem ja su teemapüstitus on täiesti Kas me võtsin edasi konsulteerida, et enne siin jalgu siis ka... Kuule, siin on nüüd... Võtame selle rea lõpuni, et see oli väga tõsine teema, mille Rainer üles kergitas ja ma tahaks tõesti teie käest kuulda ka seda, et mis te saate valituks, lähete volikokku, olete oma erakonnas hea positsiooni. Mida te reaalselt teete, et sellist olukorda muuta, et ma arvan, et see ei ole nagu ainukene selles mõttes, et Rainer on tõenäoliselt linnavalitsusega üks kõige tihedamalt läbiv kodanikualgatus meil täna Paides üldse. Ja teised on veel kaugemal, ütleme nii. Ja tõesti, kui te olete täna siia sellesse kodanikuühiskonna debatti tulnud, et ma ootaks teilt ikkagi ideid ja lahendusi selle olukorrale. Mis te ette võtate, kui te valituks saate? Muidu ma ei tea, miks te siin olete täna, kui te seda ei vasta. No see temaatika, mis siin Rainer rääkis, on praktiliselt nii-öelda tegeliku seisu arvestades Paide seisu võõras, sest et mul on kohalikus poliitilises elus olnud nüüd 2 valimisperioodi pausi. Pärast seda, kui ma Tapalinnas 10 aastat volikogu esimehena tegutsesin, mitu valimisperioodi seal siis. Mida ma teoreetiliselt praegu oskan öelda, et number 1 küsimus on see, et ma jäin mõtlema, et milline on dokumentide menetlemise kord omavalitsuses. Ma ei ole sellega ennast kurssi viinud praegu, ma ei tea seda, kuidas kirjad liiguvad, kes kontrollib vastamist, kas toimuvad kohtumised, aga ühte ma tean küll, et võrrelduna Tapa linnaga, mis me tegime 2 korda aastas, oli volikogu avalik kohtumine linnarahvaga kultuurimaja suures saalis ja ma ei ole selle 8 aasta jooksul, mis ma olen Paides elanud, ma ei ole sellist üleskutset linnalehes näinud, et volikogu kutsuks linnarahvast
on olnud, suurde saali. Rahvas pole läinud lihtsalt. Rahvas pole läinud? Peeti kultuurikeskuses lausa peeti volikogusid rahvast tuleks. Avaldust oli ka veel näha volikogusid. Eks selles mõttes on kummaline, Tapal oli kuskil alati 70 või vähemalt 50 inimest oli alati kohal küsimusi küsimas. Ja see oli väga hea tagasiside inimestelt. Ja siis sai ka, inimene sai kohe küsida ja sai kohe vastuse ametniku käest, keda me kõik esiritta rivistasime sinna. Nii et kui rahvast on vähe, siis on nagu tõsine küsimus, et miks rahvast on vähe. Ja see on siis esimene teoreetiline asi, et milline on see dokumentide vormistamise, sisse tulevad kirjad, välja minevad, kes vaatab, kuidas vastatakse. Et see nagu oleks esimene, mis nagu huvi pakuks. Ja noh, kui näiteks on kirjutatud volikogu esimehele kiri, siis see nagu peaks olema küll esimene asi, et vastus kiiresti tuleb või siis ka ei tulnud. Aitäh, kohe võtame no, niisugused asjad. Ära Mitsa. Ma jätkaks kõigepealt teemat edasi. Ongi võrkstab vastu võimu möödas. Nii, aga see võim koosnebki koalitsioonist ja opositsioonist. Kui sa oled opositsioonisega, siis ütleme niimoodi, praktiliselt ega sul sõnaõigus nagu ei ole. Ei, sul sõnaõigus on, aga siis kasu ei ole midagi. Teinekord polegi mõtet lihtsalt rääkida, noh, sellest nagu nii kasu ei ole. Sest Kaedo oli üle väga mõtet ja mina olen iseenesest mingil kogu aeg ei peaks olema koalitsiooni ja opositsiooni. Koalitsioon, see ongi demokraatia hävitamine. Koalitsioon sõidab lihtsalt teerulliga opositsioonist üle. See hakkab juba riigi tasandil pihta. Ja nii on see ka meil ka niimoodi. Kui sa oled otsustad ära koalitsioonis, nii kui sina oled opositsioonis, sa ei teagi, mis see otsus sinna koalitsiooni tuleb. See ei jäägi. Ja ongi niimoodi. Sellist konsensuspõhist. Siis oleks nagu, et tuleks süsteem. Siukse mõttekaas on mul olnud volikogus, aga paraku on neid vähemusi jäänud. Ikkagi on, kes toetab peab opositsioon olema, või siis on koalitsioonis. Kui nad opositsioon ise natuksid, võib paneks sest, seda me teeme kõik. Ma mõigan veel. Ja siis, et mis nüüd teha jah, et olekski süsteemi ammuta, aga muud, et siin lubada, et ma lähen ja teen, see on väga naiivne lubadus. Üksinda ei tee sa midagi. Nii, ja nüüd tuleme selle muuseumi juurde tagasi. Nii, nüüd on fraktsioonid, häälteenamusena ütleme hääletuseks ära, nii nagu muuseumiga oli. Kas sa lähed oma valijate seisukohta kaitsma või iseenda või linnaraamati kaitsma? See on siuksed küsimus. Nii, ja mina läksin oma fraktsiooniga vastu. Nii, no, läksin fraktsiooniga vastu. No, see on ka juba julgusel, ütleme, minna oma fraktsiooniga vastu, hääletada. Oled koalitsioonis hääletada, mitte pooldes. No see on tüü näidend. See erakonna sees toimub demokraatia. Et mul on nagu jah, siin sõnapõhise kodaniku julguse küsimus. Seda ma räägin, et mina julgisin seda. Jaa, üldiselt. Seda ei kaks on nii ja naa tuulnud, see ongi niimoodi. Ma ikka, mul oli väga raske teie kõneldust nüüd välja noppida neid, et mis te ikkagi konkreetselt ette võtaksite sellise probleemi lahendamiseks. Ma olen omalt poolt repliigina, et see ei ole esimene kord, kus sellist asja arutatakse ja lahendust otsitakse. Eesti Mittetulundusühingute Sihtasutuse Liit on välja töötanud juba ammu aega tagasi sellise asja nagu kaasamise hea tava, mis on väga vahva, väga lihtne, väga loogiline dokument, mida teha selleks ja kuidas teha selleks, et inimesi otsustesse kaasata. Millal need võimalikult parandada ja nii edasi, et kas te olete sellest dokumendist kuulnud või seda isegi lugenud või tahaksite te, kui te olete kuulnud, tahaksite seista selle eest, et järgmisel perioodil hakkaks Paide linnavalitsus neid põhimõtteid sealt kasutama? Et ma võin sellele küsimusele vastata, et põhimõtteliselt meie erakond on väga palju seda probleemi tõstatanud ja väga palju seda probleemi arutanud. Mariel võib kindlalt kinnitada seda, et minu eesmärk on see, et iga volinik võib minna igasse osakonda ja vestelda igas osakonna spetsialistidega ja saada sealt ka igasuguseid pabereid näha ja
ja sellest ei teki mitte mingit probleemi, vaid sellest võib äärmisel juhul tekkida diskussioon. Ma tean, et see täna nii ei ole, sest ka mina olen üles rivistatud olnud selle eest, et teatud osakond on mulle väga ilusaid linnaplaneeringuid näidanud. Nii et ma olen täiesti veendunud selles, et mina arvan, et iga linnakodanik võib pöörduda iga linnavalitsuse osakonda oma heade ettepanekutega ja kui on ühendused, mis vajavad kaasamist teatud ettepanekute tegemisel, siis on väga oluline ennem, kui ne tehakse. Väga paljud asjad peaksid olema ennem läbi arutatud, kui nende otsusteni üldse jõutakse. Ja ma ei näe mitte mingit põhjust nendeks kiirustamisteks. Alati on meil selline vabandus on väga kiire. Ei ole väga kiire. Need on põhjapanevad otsused ja need vajavad seda. Ühesõnaga, ma ütlen oma lõpulause, et meie eesmärk on kindlalt teha seda, et iga volinik võiks igas osakonnas käia saada kaasatud ja iga kodanik sama. Ma saan aru, Ingridile on sul repliik. Ei, mulle on kõigile õigupoolest ennast arvita. Kas praegu on kõikidel ametnikel vastuvõtu hääl? Nii, okei, see on niisugune väga kiire küsimus, aga tegelikult... Üldiselt küll. Ei, ma tahaks nagu pisut oponeerida, et ta ei saa kui linnakodanik ja sinna igal ajal sisse saada. Võiks ikka mingi aeg olema, eks? Selles mõttes on täiesti nõus, et jah, tõesti. Ma ei julgeks seda ametnikuna kommenteerida, et me rakendasime seda, et meil võiks olla kindel aeg ja mingi hetk me jõudsime sinnamaale, et paljudel kodanikele see ei sobi, et pigem me tahaks nagu sedapidi, et meil on telefoninumber ja kes tahab kindel olla, et ametnik on kohal, helistab ette ja ta saab igal ajal kätte, kui vaja. Et see nagu toimis meil ametnik ja meie osakonnas vähemalt nagu natukene parem. Repliik ja kaasamise hea tava. Mina leian linna põhimäärust, kuidas on, et just kodanike esindajad võiks tulla juba komisjonis, kutsutus komisjonisse arutama. See on esimärk, ma olen seda juba enne ka mõelnud. Mitte seal on ka koalitsioon, opositsioon, eks ole, aga sinna kutsutakse tõesti kodanikuna esindajad, kes tõesti seal juba ära kuulata nüüd ja siis juba edasi, see on esimene vähendus. Ja teine moment, mitte linna kodanik ei pea jõudma sinna majja sisse astuma, et volinik ja linnaametnik peab jõudma ise kodanikuna. Tegelikult peaks nii jõudma. Näiteks meie heakorra spetsialist, ta peab jõudma iga majani, ma ütlesime, tema on tundi, tema peab jõudma. Aga tihti lugu see lihtsalt ei jõua niimoodi. Linna kodanik peab ise käima seal heakorra spetsialisti ukse taga, on vajadus käia. Aga üldreeglina isegi õiguskantsler ütles ka, et meil on nii väike linn, et linna esindaja peab jõudma iga majani, iga prügikastini. Ja minu seisukoht on ka siuke, mitte kodanik ei pea käima kogu aeg linnavalitsusel uksi kulutamist, vaid volikogu ja linnaametniku esindaja peab jõudma ka linna kodanikke. Kõik, mis vormiste kohanduses. Kaasamise hea tava. Kaasamise head tava ma olen isegi korra tõesti lugenud, see oli mingisugune MTÜ-de koolitus, kas oli Tallinnas või Paides, ma enam ei mäleta. Ja ta on hea lugemismaterjal. Ja üldiselt ta võiks olla lektüürina küll, ma ei tea, kas kohustuslikuna, aga üldise remargina praegu, eks ole, me ju osaleme mittetulundusühingu Weissenstein projektis, eks ole. Ja siinsed arutelud või seisukohavõtud, et siin on ju küsimus, et kuivõrd nüüd nad absoluudi tõe lähedale küündivad ja niisugune nagu teatud mõttes vastandamise püstitus võim ja kodanikuühenduse teisel pool, nagu see seina sümbol mul praegu tuli silme ette, et siin oleks vaja sellise laiema pildi saamiseks ka võib-olla rahvatantsurühmade või pensionäride ühenduse sellist nagu kombinatsiooni asjale, eks ole, et me ei saa sellest arutelust siin täna teha lõplikke järeldusi. Et me oleme osalejad Weissensteini projektis. Meil on igaühel oma mänguruut ja teeme oma käike. Nii et see on ka nagu üks nüanss, mis ma siin olles alati olen mõelnud, et me oleme ka etturid, ratsud, odad, kes kuskil ja
ja kui sellest arutelust Weichenstein peaks võitma oma projekti aruande tegemisel, siis mina soovin edu, sest võib-olla kasvab välja mingi suurem projekt teistsuguste kaasamistega. Nii et see, mina soovin sellele arutelule edu ka sellest vaatevinklist. Nii, lõpuks ometi. Üks mõte oli seda, et võib-olla 10 minutit asja kokku, kui me räägime siin kaasamisest, siis uurides läbi mingi pika aja või mingi perioodi nagu võimu, ütleme, olemust iseenesest. Mina ütleksin, et võim tegelikult ei ole kunagi huvitatud mingist tegelikust kaasamist, see pole talle kasulik. See kaasamine võib toimida, aga see on omamoodi farss. Sest see võimu olemus on juba selline. Võimul ei ole kasulik kaasata, see minu mõte. Siis pole enam võimu. Kui toimub tõeline kaasamine, ma räägin tõelisest kaasamisest. Aitäh selle repliigist, ma praegu. Jaa, väga huvitav. Ajalood on seda näidanud, see on juba olnud tuhandeid aastaid, sajandeid ja nii on kogu aeg olnud. Alustades sellest Inglismaa kuningast, kelle nimi on võtta meeles, kes lasi esimesena kogu rahva nii-öelda nimed, vara ja kõik üles kirjutada, kuna ta teadis, et infos on jõud. See on võim. Aitäh, Kaido. Aitäh. Ma võtan selle arutelu nüüd niimoodi kokku, et probleem seisneb selles, et me ei saa aru, kuidas Paide linnas otsuseid tehakse. Me ei saa aru sellest, kuidas me saame neid mõjutada, kes neid saab mõjutada. Ja me veel vähem on meil aimu sellest, et Paide linnas toimuks süsteemne, põhjalik inimeste kaasamine otsustusprotsessi. Et see on praegu minu arusaamine sellest viimasest arutelust, mis on väga tõsine probleem ja pigem need Raineri näited kinnitavad, et see suletus ja autoritaarsus, mis valitseb meid valimiste vahelisel perioodil, on pigem süvenemas kui lahenemas. Ma tahan lihtsalt seda öelda, et see ei ole mõeldud nagu vastandamine. See on nagu tegelikult tõsine probleem, et see takistab koostööd. See on tähelepanu juhtimine. Me räägime sellest, et tohutu hulk aktiivseid inimesi jääb tegelikult oma teadmiste, oskuste ja energiaga täna linna arendamisest eemale tänu sellele autokraatsusele, mis meil valitseb selles kinnisesüsteemis. Ja kui keegi teist võtaks käsile ja joonistaks lahti täna ühe paberi peale otsustusprotsessi, kuidas Paide linnas alates erakonna tagatoast kuni lõpetades volikogu komisjonil otsuseid tehakse ja kust kaudu mingisugused otsused liiguvad, kes neid teeb, millised on täna need isikud, kes neid teevad, siis see inimene oleks küll mingi tautasu väärt. See oli mõne väikse asjad veel tunnustuseks, et see on nagu õige, et ühelt poolt on olnud linnavõimul ka raske kaasata, sest tihtipeale inimesed ei tule kohale. Aga see on nii selline tundlik ja hell teema, et nagu ma ütlesin, et inimesed ei ole rumalad. Et sellist nagu head kaasamist on väga lihtne ära rikkuda. Ja nagu ma ütlesin, et see kaasamine, mis nagu minu arvates toimus siin, näiteks mingi 2004-2005 oli nagu väga heal tasemel. Pärast seda ma ei tea, mis juhtus. Kas lihtsalt nagu linnaametnikud väsisid ära, et see nagu lihtsalt jõuab nii palju aega ja energiat või mis nagu juhtus. Aga ma ütlen, et piisas nagu paaris sellisest, mille ühes selles ketis on näiteks samas on muuseumi küsimus. Piisab sellisest jamast ja kogu sellele heale tööle ja võib nagu kolinal vee peale tõmmata ja pärast seda on ka väga raske inimesi oodata. Piisab nagu, et sellised jamasid kuidagigi püüda ära hoida. No see on see, et meil on neid inimesi mingi vähe, kes oleksid üldse valmis kaasa rääkima, kes oleksid üldse huvitatud ja kui nemad saavad ka mingisuguse vastulöögi kaotada huvi, siis meil on tegelikult ka nemad on kadunud. Et üks hetk ma korraks siin teedel. Et need tähelepanekud ongi väga tähtsad ja ma saangi aru, et me täna istumegi selleks koos, et seda tuleviku visiooni täiustada ja näidata seda, mis on väga valus. Ja sa juhid tähtsalt nendele asjadele tähelepanu, millel minagi, et ma ütlen ka sama asja. Et algurile ma tahtsin ka seda öelda, et jah, et noortevolikogu on olnud väga aktiivne, et meie oma poeg oli esimene noortevolikogu esimees ja siis kaasati noori. Ja siis mingi hetk täpselt sellest ajast tekkis see ilmselt selline võimuvahetus ja võimuvaakum,
kus siis nagu järsku need kaasamised järjest distantseeriti. Ja see ongi meil täna selleks vaja koos istuda, et see kaasamine volinikega ja linnavalitsusega kodanike ühenduste koosistumine, et see on väga tähtis. Ma võib-olla tuleks korra selle kaasamise natuke võib-olla rohujuure tasandi juurde, et me siin oleme rääkinud sellest, kuidas me saaks osaleda volikogu otsuste juures ja nii edasi, aga võib-olla peaks seda hoopis vaatama palju kaugemat pihta, et ma ei ole osanud enne näha näiteks lasteaia hoolekogu mingi kodanike algatusena, aga siin tuli see ka enne ühe näitena jutuks ja tegelikult kui mõelda, siis ta mõnes mõttes täitsa on. Ja hetkel ma võin ka öelda, et mina olen tõesti hetkel täiesti hädasunnil sattunud oma lapserühma esindajaks hoolekogus, see on otseses mõttes hädasunnil. Lapsevanemad ei taha osaleda hoolekogu töös, et hakkame sealt pihta, et miks see nii on. Ja inimene, kes eelmisel aastal osales hoolekogu töös, ütles konkreetselt, et ma ei näe sellel mõtet, et nagu vastu seina peaga jooksmine, ja nii kui ma kuskil suu lahti teen, nii ma kuulen, et ma olen mingi suur hädaldaja ja pasundaja. Et hakkame sellest pihta, et kas nagu kui tegelikult lapse teema on selline, kus lapsevanemad alati tahavad kaasa rääkida, aga kui me juba seal saame nagu selle sõnumi, et sellel ei ole mõtet, et kas äkki oleks kuskil kaugemalt pihta? See on väga hea näide. Ma pean selle asja ära rääkima teile. See on õudselt hea näide. Ma lihtsalt ütlen korraks selle näite ära. See oli super näide. Las ta tooleks otsid, et keegi ei tahtnud tulla, sest ta ei näe mõtet. Et hoolekogu liikmena oli meil aeg Paide linnas, kus me suutsime läbi suruda lasteaia kasvatajate palgad hoolekoguna, et rühmade arvu ei suurendata hoolekoguna ja kõiki neid asju. Ja ühel päeval oli meie hoolekogus sama seis, mis täna on siin, mille pärast on muretsete, kus, kui ma tõstatasin teema, üteldi hoolekogus, aga see on juba otsustatud, mis me sellest enam räägime. Ja siis tõusin ma püsti ja ütlesin, kui siin on selline ring inimesi, kes arvab, et keegi kuskil võib lihtsalt otsustada ja siis meie enam ei räägi, siis ma koht ei ole siin, ma ei raiska oma aega. Tõusin püsti ja panin oma hoolekogu esimehe paberid lauale ja loobusin sellest kohast. Kui inimesed tahavad istuda koos ainult selleks, et kuulata kellegi otsuseid, siis ei ole vabaühendusi vaja. Vabandust, et ma hiljaks jäin. Teema oli muidugi selline, et ma hea meelega poleks hiljaks jäänud ja ma ise tean, ma arvan, et ma muidugi niimoodi pean natukene sobrama arvutis täpsemalt, et neid kuupäevasi just nimelt vaadata, aga ma tean päris täpselt neid hetkesi, kui ühel hetkel linnas iseenesest likvideeriti spordikomisjon linnavalitsuse juures, sest arvamus ei klappinud linnavalitsuse arvamusega ja praktiliselt läks vaikselt hingusel ettevõtjate ümarlaud, sest arvamused ja kriitika läks liiga suureks. Et see oli üks selline päris kõva pööre. Kaasamise kohta, jah, loomulikult see on alati teatud mõttes problemaatiline ja kaasamise ja osalemise kohta võib-olla ma võiks ka ütelda, et teate, et ma olen 12 aastat opositsioonis istunud. Mind pole kaasatud. Mina ei tea, mis seal tagatoas räägiti. Ma arvan, et ma nüüd olen osast debatist puudu, ma vabandan, kui ma kordan, eks. Et kui me olime nüüd 2 kuud selles uues võimuvahetussituatsioonis olnud, siis Kai Kimmel tõusis volikogus püsti, ütles, et see on võimatu töötada. Opositsioonis on täiesti võimalikult töötada, ma ei hakka siin käima. Ütlesin, et Kai, et ma tean, mis tunne sul on. Et ma olen 12 aastat olnud ja seda tööd teinud ja ka opositsioonis annab midagi teha. Sest see sõltub eelkõige väga palju nendest inimestest, kui ruttu nad loobuvad peaga vastu seina jooksmast, sest tegelikult annab ka peaga vastu seina joostes sein järgi. Ja väga kahju on, et väga vähe on neid inimesi, kes sellega kaasa tulevad. Ja ma ütlen siin siiralt, et siin jääb, eks meil kõigil aeg-ajalt jääb võib-olla sellest kodaniku julgusest puudu ja eks me kõik elame oma argipäevaelu ka, et me ei jõuagi lõpmatuseni kogu aeg võidelda nende asjadega, aga mul oleks hea meel, kui meil linnas oleks aina rohkem neid inimesi, kes ka volikogus istudes teevad suu lahti ja tuleks volikogu istungit vaatama ja kõike muud sellist. Nii, aitäh.
et ma olen üsna ärritunud praegu, kui välja ei paista. Aga tegelikult on seis selline, et me oleme rääkinud tund ja 13 minutit ja me oleme suutnud sõnastada probleemi, mis meil on, eks ole. Me saame probleemist aru, kõik erakonnad, kes meil täna siin on, noogutavad, ütlevad jah, see on probleem, kes on rohkem, kes vähem omavahel seda tunda saanud. Aga ma ei ole üldse kuulnud teie lahendusi. Mida te hakkate tegema nüüd ja seda enam tahaks Reformierakonna käest küsida, et täna olete te koalitsioonis, kas te teete täna midagi teisiti? Aga me teeme teisiti. Mis te teete? Ma toon teile konkreetse näite, et need samad ümarlauad, mis olid vahepeal ära lõppenud, täpselt sellel hetkel, kui me saime tagasi koalitsiooni, on neid ümarlaudu kokku kutsutud. Näiteks ma võin konkreetselt ütelda neid ümarlaudu, kus ma olen saanud osaleda, eks ju. Et perearstide ümarlaud, mis täpselt 2005. aastal kokku varises, või oli see võib-olla aasta hiljem, ma ei oska täpselt kuupäeva öelda. Igatahes on juba 2 korda koos käinud, eks ju. Et igatahes meie valdkonna inimene Janno Lehemets on oma ümarlaudasid tõesti kohale kutsunud ja neid inimesi kaasama hakanud. Et me ei saa ju oodata, et ta jõuaks seda nii kiiresti teha, aga see on meie esmane, see on olnud meie koalitsioonipartnerile täna olnud suurim pretensioon, et me tahame, et kaasataks rohkem, me tahame, et arutelud avataks varem, et need asjad saaksid tehtud. Nii, kas meil siin mingit omavahelist debatti ka tekib? Lahendust ikka. See ongi lahendus, et kui me oleme edasi, kui me saame võimule, kui me oleme võimul, siis see ongi see, et peavad olema kaasatud ennem, et peavad olema ümarlauad, ühendused ja nendega vesteldud ja arutatud probleeme ennem, kui need avatakse. No kui sa küsid, ma ei ole ju Paide linna volikogu tasandil osalenud, eks ole, ei ümarlauas, ei opositsioonis, ei koalitsioonis. Praegu ma nende probleemide najal, mida ma olen näinud, nende najal, nendest tulenevalt ma kandideerin ja selles mõttes on muidugi imelik kuulda, et huvitav, et ei ole saanud siis opositsioon nagu kaasa rääkida, et minu 10-aastane volikogu esimehe kogemus küll seda ei räägi, et me oleks jätnud kedagi ukse taha. Nii et no, ma nagu ei saa aru, et miks see point siin Paides nii suur on. Kas mina kogemata ütlesin, et me pole kaasa saanud rääkida? Ma ütlesin, et me oleme omad asjad ära teinud. Poliitiline kultuur on. Meil on poliitiline kultuur, mida hakkab üle, et riigist tasandil pihta tegema. Konkreetne lahendus oleks see, aga see mõtlen, kui minna, ütlen, ma nüüd lähen üksik sõdur sinna ja ma teen ja ma luban, ma teen. See on naiivne loo. See on isikute tasand. Ma olen sinna üritama muuta midagi, aga kuidas nüüd fraktsioonis on see, kui fraktsioonis kaasa ei lähe, siis ongi kuulu. Ma olen hoopis fraktsiooniga vastuolles öeldakse, et sina siia ei sobi ja ongi kuulu. Ma toon üks näite. Lahendus ainult, reaalne lahendus oleks, aga kas see üldse kunagi võimalikuks saab, no ei oleks koalitsiooni ega opositsiooni. Et oleks niimoodi valimised, et vastavalt saadud häälte korrale saavad nii võimu juurde nii koalitsiooni, ütleme nimetatud opositsiooni ja vastavalt saadud häälte arvu jagatakse, et kõik opositsioon saab küll komisjonis ja nõukogudes saaks ka esindatud. Siis oleks lahendus. Ma tohin ühe lahenduse pakkuda. Väga pisikese asja, mis mind kohutavalt natuke ärritab, siis ütleme nii, okei. Et kas me võiks teha nii palju, et meil linnaleht hakkaks käima uuesti igasse postkasti, et seal kajastatakse, et seal kajastatakse neid teemasid piisavalt varakult, mitte tagantjärgi. Kas see võiks olla üks konkreetne asi? Et jõuaks info inimesteni. Sellega täiesti nõus, sest ühel hetkel linnaleht kadus ära ja siis seda tuli otsima hakata kusagilt. Keegi ütles, et ta on linnavalitsuse esimeses koridoris, teine ütles, on suures koridoris akna all, kus on paljundusmasin, mine sinna. Ja sealt mina leidsin tühja pabereid, koopiapabereid, aga leht ei olnud. Ja siis hakkas see leht ilmuma just enne volikogu istungit tuli
ja kuskilt tuli teda leida. Nii et see on muidugi linnavõimu suur apsakas, et see perioodiline korrapärane informeerimine, et leht tuli koju postkasti. Väga õige. See ei olnud idee, et taastada linnalehe käimine, vaid mõte oli selles, et linnaleht mitte ei sisaldaks tulemusi ja vastuseid, vaid aga siis ta hakkabki sisaldama, kui ta käib perioodiliselt. Jah, kui ta käib perioodiliselt, siis ongi kokkuvõtted asjad. Nii on, aga teatud majades käib. Mina ei näitanud selle. Teatud majades ta käib. Tõsi? Ai, kuidas sinna sekka saada? Ei, osa korteri majades. Elamooldus majades. Vaataks ka sinna sekka. Ma võin kiiresti linnalehe teemas seda, et meil oli võimule tulles see mõte olemas, et see linnaleht võiks olla nagu jälle lihtsamalt kätte saada postkastides, nagu jutt oli. Aga esiteks ei olnud seda selle aasta eelarves ette nähtud kojukannet ja teiseks ma kujutan ette, kui ma oleks Reformierakonnana nüüd suutnud selle poole aastaga selle kojukande tekitada, see oleks täpselt nii, et vot nüüd tulid ja raiskavad linna raha, sest seda kõla on nii palju ja veel enne valimisi ja teevad endale reklaami, sest läbi küll, aga volikogu esimees tõesti ka kirjutab linnalehte, eks. Ja päris aus oleme sellepärast antud hetkel lasime sellel teemal nii-öelda minna antud hetke teed ja eks see on järgmise aasta eelarve teema. Aga ma arvan, küsimus on õigustatud. Kas ma olen ainus hull, aga ma oleksin nõus tõesti selle kojukande eest ka mingi summa maksma, kui mul oleks võimalik seda linnalehte koju tellida. Eks see kojukanne maksab tõesti oluliselt rohkem kui leht ise. Et midagi. Aga viimane leht vähemalt oli värviline. Noh, eks me jätkasime seda eelmiste valimiste traditsiooni. Enne valimisi on värviline. Et siis ta oli oluliselt värvilisem ja paksem. Seda etteheidet me ei võta endale üldse külge. Küsige, kui paks eelmine valimiste linnaleht oli. Aga see ei olegi oluline. Minul on selline... Maiko küsis siin konkreetselt, et mis need sammud võiks olla ja on üks selline päris keeruline samm, mis sõltub üsna palju ainult linnas nendest juhtidest, kes konkreetselt käivad läbirääkimisi pidamas igasuguste ministeeriumi esindajatega ja sealt poolt tuleva nii-öelda võimu ükstaskõik, kas see on haridusreformi teema, kus järsku saadetakse, et nüüd ruttu andke meile vastus üle homseks, kõik olgu otsustatud, koolimaja tehtud, kõik tehtud. Ja siis on kaks võimalust, et kas alluda nii-öelda sellele survele teatud mõttes või ütelda, et aitäh mehed, väga tore, meil kahjuks on protsessid sellised. Ja üldreeglina on näha, et väga tihti tahetakse ruttu nagu alluda, kas või nagu kontsertmaja oli, kus meil nüüd tuli ruttu siin Aivar Mäe survega tuli lauale juba eelnõu, kus 1. jaanuarist juba kontsertmaja antakse ära, mingeid arvutusi, mitte midagi pole. Ja piinlik või hea öelda, ma olin paha inimene, kes ütles, et see eelnõu ei tule volikogu laua peale. Ma sain Aivar Mäe käelt, nii et kolises, ma sain kanslerilt, nii et kolises ja ma ladusin kõigile rahulikult ette, et kui see teid väga häirib, siis ma igaks juht tuletan meelde, mina olen linnavolikogu esimees ja Paides need asjad nii ei käi, et me räägime nendest asjast hiljem ja pärast arutelu. Et vaat see on see koht, kus nüüd ükstaskõik, kes linnas võimule saab, siin on piisavalt inimesi, et edasi ütelda enda omadele, et tuleb omada ka nii palju julgust ja ütelda, et andke andeks. Et jah, ma saan aru, et hirmutate, et kohe homme läheb rong, juba Türi saab riigigümnaasiumi, juba 25 000 eurot sõidab kuskile järgmiseks aastaks, te ei saa neid, kui te kohe ei tee. Aga kui minul need mõlemad näited on nagu olnud täpselt vastu lõpuks tagurpidi tagasi kenasti tulnud, et kui siis helistad uuesti ja räägid uuesti, siis tuleb välja, et öeldakse, et ei, tegelikult ikka on aega, jah, te arutage, pole hullu. Ja sealt siis saabki selle aja, et jõuab üldse kellegiga rääkida, kes iganes see pole. Hästi lihtsa ettepaneku võiks teha, et neile, kes volikokku pääsevad, minu arust on mitmeaastane probleem Paide linnas see, et palun taastage Keskväljakul üks teadete tahvel. Ma ei saa aru, mille taga asi on, ma ei saa tõesti aru. See on nii lihtne asi, panna see kuskil üles ja ei ole lihtsalt, sellist kohta ei ole enam linnas olemas. See on väga kummaline minu arust. Vanasti oli üks väga ilus kinokuulutus, aga midagi veel, kohe Raekoja kõrval, siia maani see lage. Valitsuse kõrval on lage plats. See on kadunud. On võimalik teha igat. Türi tõksi peab siis teada, et tuleb seal väga ükskord ei kavanda. Kui tohib tagasi küsida, et kas sa pead sellisel juhul silmas, et oleks rohkem selline mingi linna infokandja kui lihtsalt umbes, et tulge laadale ja... Ma arvan, et seal võiks olla kaks osa. Üks on puhtalt ametlik osa, kus linn annab teada oma teadaannetest ja teine on siis selline, kus need samad kodanikuühendused saavad oma teateid näiteks üles panna. See võiks olla isegi klaasi taga, on teatud inimene, kes sinna asja paneb.
ma tean, kuhu ma viin oma plakati, ta paneb selle üles ja kui ta tõesti ei mahu sinna, siis ta ütleb mulle seda, ma arvestan sellega. Aga tõesti, mina pean ütlema kohe, et mina ei satuks sinna stendi juurde lugema neid kuulutusi, et aga paljud satuvad. Paljud satuvad kindlasti, bussipeatused on sellised kohad, kus seistakse, oodatakse ja loetakse, ma ise ka just Türil loen pidevalt kuulutusi bussipeatuses ja Raudtee tänava bussipeatuses, aga kesklinna ma ei satu. See võtab oma aja, et see meie kuulutustahvel, mille me ise siia panime, on nagu nüüd alles nii-öelda tööl hakanud, et inimesed käivad siin vaatamas ja otsimas. Ja aga selleks sa pead ikkagi füüsiliselt selles kohas liikuma, et ma tahaks, et mulle kodanikule jõuaks see info kohale ka ilma, et ma pean seda kuskilt otsima ja selle ainsa info kandjal ma näen linnalehte, mis võiks jõuda iga kodanikuni. Ja tõesti, et seal oleks siis piisavalt varakult info just ette teada. No kas või see, et ka konkreetselt planeeringute algatamise teada. Ja veel linnalee kohta nii palju, et ma ei tea, kas linnal näiteks ei ole selliseid võimalusi siis ka mingitest projektidest vahenditest selle jaoks raha küsida, et ei oleks ainult puhtalt eelarveline, et me näiteks oma koosolekut anname 1000 eksemplari iga kord välja sellisel moel, et on mingid kindlad kohad, kuhu me sellega ise kohale viime, mis on igal pool kätte saada, et äkki linnal on ka sellisel moel võimalik, et mida vahendada. Et küsin veel sellist asja, kas kellelgi on siin ruumis veel lahendusi, ideid, mõtteid, kuidas parandada Paide linna kodanike kaasamist sellesse otsustusprotsessi, millest me täna aru ei saa? No üks võimalus on ka, millest viitamisi juttu oli, on nimelt siis uus volikogu koosseis, eks ole, ja komisjonide esimehed valitakse ju volikogu alaliste liikmete hulgast, siis komisjoni esimees peaks kalkuleerima oma komisjoni suurust ja komplekssust sel määral, et neid kodanikkonna ühenduste esindajaid tuua komisjoni koosseisu. See on konkreetne võimalus. Et minul on selline küsimus teile, kes te siin erakonnad esindate, et kui leidub üks punt inimesi, kes töötaks välja ühe visiooni sellest, kuidas võiks kaasamissüsteem Paides olla, käia. Kas teie võtaksite enda hinge asjaks, et see visioon või mõte oma erakonnas ja Paide linna võimustruktuurides arutelu alla võtta? Vabalt. See on täitsa vabalt. Kui tuleb selline dokument, laseme käiku. Sest see on tegelikult väga lihtne, meil on linnas teatavasti olemas struktuurid ikkagi paigas, meil on olemas osakondade juhid ja iga üks ju teab, millega ta tegeleb, mis vabaühendus või ükskõik missugune ühendus on selle asja või selle teemaga seotud ja ta saab seda teha ja kaasata. Aitäh, siis ma võtaksin selle kaasamise teema kokku ja läheks nüüd selle küsimuse juurde, et täna on meil istume täna väga vahvas sellises, võiks öelda, et ka Eesti, mitte ainult Paide ja Järvamaa tasandil, vaid terve Eesti tasandil väga unikaalses kohas, mis on kodanikualgatusena sündinud ja seda on tunnustatud ja täheldatud ju terve Eesti tasandil, kui keegi veel ei tea seda. Ja minu küsimus on just teile see, et kuidas ja mismoodi selliste algatuste toetamine nagu edasi läheb ja ka võib-olla võib isegi täiesti konkreetselt rääkida ka selle maja ja selle kompleksi nagu põhiselt. Et kas teil on mingi visioon ka selle koha kohta, mis siin toimub? Kas ma võin selle probleemi taustaga paari? Et tegelikult ma pean ütlema, et meil on järjekordselt selline väga suur ebakindlus. Et see kõik taandub jälle selleni, et me tegelikult ei tea, mida mõeldakse, mida otsustatakse. Et me teame seda, et selle muuseumi mäsu tulemusel sõlmiti linna ja Kultuuriministeeriumi vahel leping, mille üks punkt oli ka see, et nendesse Tallinna tänava majadesse tuuakse üle muuseum. Ja mida see tegelikult või praktiliselt tähendab, ei ole vähemalt mulle küll osanud keegi öelda. Me oleme koostanud ka omapoolse visiooni kahel kujul, üks on 4-5 lehekülge pikk, teine on kokkuvõte ühel A4, see on seal laua peal, võide kätte saada.
kuidas meie arvates see praegune kodanikutegevus selles majas võiks olla ühildatav muuseumi siia toomisega. Et ka sellele ei ole ma saanud nagu otsest mingit reaktsiooni, kas see nii on või ei ole, saab olema. Et ühest küljest ma saan aru, et valimised ilmselt määravad, et kes siis lõpuks otsustama hakkavad, mis juhtuma hakkavad. Aga meie probleem on see, et me ei ole hetkel üldsegi kindlad, et me saame siin majas jätkata. Ja mõnes mõttes ma ei taha nüüd kellegilt hakata sellist populistlikku lubadust nagu välja pressima, et te saate siin jätkata. Aga pigem nagu mure on selles, et me tahaks oma nagu küsimustele vastuseid saada. Mul on nagu väga raske pikaajalist tegevust planeerida, kui me ei tea, kas me siis oleme siin või me peame kuskile mujale minema, mis üldse nagu saama hakkab. Ja kuigi, kui see nii-öelda muuseumi mäsu lõppes, siis nagu lubati korduvalt, et sellesse tulevasse suure kompleksi planeerimisse kaasatakse kodanikke ka. Seda ei ole tegelikult tehtud. Nagu mingi järjekordne näide sellest, mis ma nagu varem saan rääkida. Keegi ei tea, mis saab, aga mingisuguse kontseptsiooni tasemel võiks ju tegelikult midagi ära otsustada. Või me ei tea, kuidas toimub. See on nagu see probleem, et kui... Ma vastaks oma kohataja Mardile, tema vastas nendele. Mis ma tahan nagu öelda, et see, mis siin majas on tekkinud, on väga iseeneslik paljuski. Ja selles mõttes nagu väga õrn. Kui seda väga kõvasti loksutada, siis see lihtsalt kaob ära. Seda on nagu väga raske otsustuskorras tõsta lihtsalt kuskile teise maid. Kui kuskil linnavalitsuse tasemel keegi teeb otsud, et see on väga tore, mis siin on, nüüdsest enam siin ei saa olla, te lähete sinna teise majja, siis see ei tööta, see ei toimi. See on nagu see mure. Vabandan, meil on täna selline päev olnud, et me laps on suurem osa päevast niimoodi üksinda veetnud ja kuna abikaasa peab homme väga sõitma, siis tuleb natuke pakivum asjad ja ütleb lapsele, et vanemad on kusagil olemas Eestis. Ma ütlen niimoodi, ma saan täiesti sellest murest aru. Ma pole siin majas küll väga sage külaline nagu olnud, aga ma olen kõrvalt jälginud teie tegevust. Ma näen, et see maja on hinnaga oluline. Oma olemused, oma tegemistelt huvitavad ja toimetas, nii et ütleme, et selle maja sisu tegelikult inimesed, kes siin toimetavad, see on oluline. Igal sisul on vaja pesa, see on ka teada reegel ja kes kunagi teab, kunagi Paide linnas kaudid ja Paide karateeklubi väga kaua aega elas Aiavilla 15 keldri tingimustes madalal ajal ja nihudes ruumides ja aga omades, aga hea oli. Päris kahju oli neid lõpuks ära anda, nii et ma alati nagu hindan seda oma pesa tähtsust. Linn ei, ütleme praegu meie koalitsioon sellisel kujul ei ole seda teemat edasi arendanud, sest et eks aeg on napp olnud ja kuna ei ole ka mingeid konkreetseid vastuseid, lükkamisi, rahasi, midagi nagu liikumas olnud, siis seda teemat pole ka ette võetud. Ma tean seda kontseptsiooni, mis on linnavalitsuses kunagi, ma arvan, et ta pigem on vist sellise, nii nagu ta tollal ajal välja töötati, et räägiti, et peaks selle muuseumi asja siia tooma, ega seal rohkem tööd ei ole sellega tõsiselt, ma julgen ütelda, et ei ole tehtud. Ja mis nüüd minu nägemus on, kui ma võin siin igavese puhjakuisid nüüd aduda. Ja ma võin täpselt nii ütelda, et kui keegi töötab välja tõsiselt kihvli kontseptsiooni, kus on seda maja ka selle elluviimiseks vaja, siis aeg-ajalt ju tehakse ohverdusi. Aga ma arvan, või ma olen kindel, et sellisel juhul me otsime teile ka ühe teise mõnusa pesa päris siia lähedal. Sest te olete selle õhkkonna osa siin kesklinnas kusagil nendes vanades majades, et me ei saa teile ütelda, et küll on tore, et meil on seal ma ei tea, kus 5-kortses majas, kus vaba korter, et astuge nüüd sinna, eks. Et ma ei oska sulle anda praegu, ma ei oska praegu anda sellist konkreetset vastust sellele teemale üldse ja ma arvan, et see oli kõige ausam vastus. Milline on selle lepingupunkti jõud üldse või kas see lepingupunkt on läbiräägitav või kui see on juba... Ma praegu tuhlasin oma abimälus, aga ma ei jõudnud selle lepinguni hetkel ja ma ei saa hetkel täiesti kindlalt väita, aga ma jäin nagu enda sees kahtlema, kas seal oli nagu nii täpne nagu selline kindel
seal oli aadressi täpsusega. Ja kas see on siis ühe poole kohustuste hulgas või? Ei ole. Kahepoolse kohustusega. See on niisugune võimalus kahepoolseks tuleviku koostööks ja minu jaoks on kõik teemad, kus on kirjas, et hakkame läbi rääkima, tähendabki seda, et me alles hakkame läbi rääkima. See ei ole otsustatud? Ei, see ei ole otsustatud. Lepingus on ta kirjas, aga kas ta saab, küsimus on ju selle, et mina tõlgendaks nahaalselt niimoodi ja mulle meeldib nagu linna huvides tõlgendada neid asju selles suhtes, kui suhelda ministeeriumitega, et ta võib seal, mul peaks teie olema, et praegu nagu täpsemini vastata, et sul on minul on käes IRL-i programm ja see ei päästa seda koalitsiooni asja, eks ole, aga siin on vanalinna temaatikal punkt 4, et alustame Tallinna tänava linnale kuuluvate hoonete 9, 11 ja 13 rekonstrueerimist ja siis 11 on see hoone, eks ole. Ja see vanalinna temaatika lõpeb meie programmis punktiga toetame säästva renoveerimise infokeskuse tegevust. Selge, et pärast valimisi formeeruvad need asjad konkreetseks tegevuskavaks, kui see nii on. Ja eks selge see, et küsimused tõusevad siis ka, et kas vastastikku on finantskohustusi, ütleme niimoodi, või on SRIK-il inimesi või inimene palgal, ma ei tea, et keda linn finantseerib, et kas on kohustused, millised need on, kas kohustused on täidetud, mis projektid oleks pidanud ellu viidud olema. Ma ei tea nendest asjadest, on puhtalt teooria, mis ma räägin praegu. Et eks need tulevad ju siis koos selle lepingu, uue võimaliku lepinguga lauale, aga täiesti nõus Tarmoga selles osas, et kortermajja SRIK-i tegevus, tähendab see toetuse mõttes, mis meil programmis on, ei lähe kohe mitte. Kortermajja ta ei lähe mitte. Ta oma olemuselt ei sobi sinna. Nii et vanalinna ta peab jääma, sest kui me viime SRIK-i vanalinnast välja, no mis me siis vanalinna toome selle asemel. Et no niisugune asi on, aga konkreetne tegevuskava, no hetkel selge. Valimised on olemata, see päev on olemata ja koalitsioon on moodustamata, jälle koalitsioon, eks ole. Aga midagi ju siin tuleb, nii et noh, minu vastus on ka pooliku võit, eks ole. Kas siin Miksolil on midagi? Ma mõtlen jah, et see, mis tulevikus tõesti on ebaselge, aga väike repliik, et see hoone oli kunagi minul elukohaks. Nüüd ma 76. tuli Nõukogude meest elumine traktorist ja maavaranduse kutse keskkooli, siis natuke vähem kohast oli see ka minu elukohaks. Siin oli teedevahelise ühiselamine. Aga ma tahaks just seda, Tarmo ka teab, mismoodi see asi üldse pihta, miks see suur muuseumi poleemika üldse tekkis. Et miks oli järsku vaja lahti riigistada seda muuseumit. Et pandi ju, nagu mina arvasin, pandigi surve ette, et kas nüüd võtab ei pannakse üldse likvideerit. Mina sain aga. Ja siin läksin mina ka vastuollu oma fraktsiooniga ja oma koalitsiooniga. Kuigi asekantsler vabandust ütles siin, et sellist probleemi ei ole. Ja siin on jälle, et julgus vastu hakata oma fraktsioonile ja koalitsioonile. Järgmine siin on julgust juttu, eks. Ja jäin selle juurde, mina sellega poolt ei olnud. Ja ma ütlen veel kord, volikogus ei esinda mina oma arvamust, ma ütlen kogu aeg seda, vaid ma esindan nende inimese arvamusi, keda ma esindan. Ja need eelnevalt, ma olen ka nende inimestega vestlenud. Ja seal on ka väga kultuursed, haritud linna autiitli ei saanud linnavalanik, kes olid selle vastu. Ja see andis kuna julguset ja olin selle vastu, ja muidugi eesmärk oli see ka kindlasti, nagu ma arvan, eraldatakse raha tõesti selleks, et maja korda saada. No see oli üks. Ja siis volikogus juhtus ka niisugused, olid inimesed, kes olid ka algul vastu, aga pärast millegipärast muutsid meelt ka meelt
inimesed, kes olid sellele kirjale allkirjanud, sellele muuseumi vastu. Et juht ka siukseid asju. Mingi selle asja ütles. Nii, et teema on nüüd ootamas hästi pisikene. Nii pisikene, et ma tean raudselt, et te olete kõik niivõrd avatud meelega inimesed siin majas. Et kui te näete enda jaoks ka ühte tõsiselt huvitavat nii-öelda lahendust sellel kompleksil siin muuseumina ja et ma usun, et te olete ka need, kes ütlevad, olgu me kolime 2 maja edasi, see on lahe. Aga see on kõik tuleviku muusika, ma ei oska rohkem midagi ütelda. Ma lühidalt selleks kommentaariks öelda, et see lavapealne visioonid, kes ei ole lugenud või kaasa võtta, need on, mis on meie nägemus sellest majast ees. Ja siin oli iluti Imad Schumanni näituse Tartu kunstnik. Pärast me istusime selle allkohvikus, ajasime juttu ja siis ta nagu mõtisles lihtsalt niimoodi, ütles, et teil on selline visiitkaart Tallinna tänav vanalinna sisse sõita, on palju tühja maju vanalinnas, et miks ei võiks linna aidata kaasa, et kõigis nendes vanades majades või paljudes nendes vanades majades oleks sarnased keskused. Üks näitajatele, üks kunstnikule, üks muusikutele, selle enam kui kultuurimajas saab kontserdimaja, kus nende tegevused vahenevad. Et see on üks võimalus vanalinna elavdada, see on üks võimalus toetada kohalikku kultuuri ja tegelikult muuta Paide omanäoliseks. Vabandust. Ma siin seda IRL programmid on toredad asjad, aga sama asi, et nagu Rainer ütles, et tegelikult mingist nagu mõtteid ja programme tehes nagu võiks siis tulla nagu rääkida, et see SÜK ei ole siin majas nagu ainuke asi, et siin on nagu mitu MTÜ-d, näiteks Galeri on siin 1,5 aastat tegutsenud, professionaalselt Eesti tippkunsti on seal 1,5 aastat toonud. See käib puht vabatahtliku töö nagu alusel, et põhimõtteliselt ma ei öelda, et ma olen galeristina nagu maksan nagu pea lihtsalt, et see tegevus siin töötaks. Kodulehekülg nii edasi, ja milleks peab nagu, et mingit hästi töötavat asja nagu üldse nagu kuskile ümber tõstma, et sellest ma ei saa nagu aru, et Eesti poliitikas käib kogu aeg mingisugune ümber tõstmine, kui mingi asi töötab, eriti kui ta on vabatahtlik, nagu Rainer ütles, et mingid asjad on vabatahtlik töö alusel nagu käima lükkab. Et juba see sõna, et mida see rekonstrueerimis nagu tähendab nagu, et pigem võiks nagu pakkudes, näiteks siin on nüüd lahedad MTÜ-d, pakkuma abi neile näiteks on. Et see kõlab jälle niimoodi, et me hakkame rekonstrueerima, kuskilt tuleb otsus, me rekonstrueerime selle asja ära. Et see nagu ei, juba see programmiliselt see ei kõla niimoodi, see ei kõla nagu, et see on nagu koostöö, see on mingisugune otsus, et me teeme, et siin on nagu reaalsed inimesed, kes mingid teatavad asju veavad nagu. Ja, ma laiendaks mõtletada edasi ka, et kui see kolimine peaks nagu tulema tulevikus, et põhimõtteliselt majas on kõvasti tööd tehtud. Sellise interjööri kujundamisel, et see koht peab olema sama. Väga paljud inimesed, kes... Ei ole niimoodi, et siin on tehtud tööd ja nüüd minge ja nii-öelda kuskile onni, kus katuslased läbi ja nii edasi. Teine on see, et võib-olla väga paljud poliitikud vaatavad, et siin ei ole nagu euroremonti on, aga siin väga paljud ühendused, kes siin käivad üle Eesti mingid koosolekud pidamas asjad, et hindavad seda keskkonda väga lahedaks nagu vastupidi nagu on. Et ei pea olema kõik nagu euroremondid üle vuntsitud nagu. Ei on öeldud, et see on kodune koht. Ütleme, et sellest oleks siigalt kahju muidugi, kui keegi tipsi seina paneks ja korranda sigu ajaks ja maja kaotas väga palju siin loomulikult. Ma küsin veel äkki niimoodi, et see ei ole nagu otsest kriitika, aga minus on lihtsalt kohe tekib nagu ohutunne, et see... Kas juhul, kui te nüüd tulevases volikogus olete, võib-olla olete nagu koalitsioonis, võib-olla ei ole enam koalitsiooni opositsiooni, kes arvates läheb, aga tahes, kui meil oleks selline plaan pärast valimisi korraldada siin üks selline visiooniõhtu, kuhu me kutsuksime üle Eesti selliseid arvamusliidrid, kes on siit läbi käinud, kui on üllatavalt palju ja kes toetavad selle asja arengut. Mis te arvate, kas linn võiks olla huvitatud sellisest nagu ühisest visiooniõhtust ja mõttetaatust ja kas teie oleksite huvitatud? No kõigepealt siis, kui selline asi tuleb, loeksid materjalid läbi ja kindlasti tuleb kohale. Materjali ei ole, need tekivad siis. No tekivad siis, no mõned asjad tuleb enne ka ikka läbi lugeda. Selle Raineri kohta Rainer vastus on. Nagu mina ütlen, iga linnavalanik moodustab linna kodanikkonda. Ükskõik, mis keegi siin linnas korraldab ja organiseerib, on linnavolikogu ja on linnavalitsuse või linnavalitsuse. Igal juhul ma olen kogu aeg üritanud käia iga pool võimalus. Tahaks
tahaks hoopis küsida teistpidi, et milliseid eeliseid või milliseid vastuargumente te üldse näete, miks ja kas seda muuseumi on vaja üldse kolida ära sealt, kus ta täna on ja siin? No mina küll argumente ei näe, et see Järvamaa endisest muuseumist on juttu, jah. No mina selle ärakolimiseks küll mingeid argumente ei näe. Mina olen seal käinud, väga hästi on seal korraldatud. Muidugi on spetsialistid öelnud ja ka endine juhataja Tiiu, et ruumi säilikute jaoks on vähe, eks ole. No aga võib-olla on mingid muud lahendused siis olemas, aga no sealt ära kolida, no ma ei tea argumente, eks ole. Ma ei ole süvitsi selle probleemiga läinud. Aga mingeid arenguperspektiive, kas läheb midagi paremaks, kui see muuseum sealt siia volitakse? Ütleme, vormitehniliselt ma ei näe, et see parem oleks. Miks siis ära viia? Kui nüüd niimoodi mõtelda, et vaadata jah, tõesti need muuseumi külastatavuse numbreid, millest enamuse moodustavad nii-öelda kohustuslikud kooliekskursioonid ja nii edasi, eks tänapäeval on kõik harjunud sihukeste väga palju on laps harjunud selliste kiirete vilkuvate piltidega ja tahaks midagi rutem ja rutem. Ega jah, ma pean ka tunnistama, et ma käin seal lapsega ka ainult kord aastas, et tuleb vist juba 5 korda on käidud 5 aasta jooksul, et varem polnud nagu mõtet väga viia. Aga ma kujutan ette, et eks meil on Vallitorn valmis saanud, üsnagi valmis, ta on jäänud nagu natukene seisma ja ka ei peagi igat asja nii ruttu vahetama, aga kõik ju teavad, et teatud mõttes see on ka selline pisikene turuvõitlus, kuidas saada majale tulu, kuidas tasa teenida, et midagi peab nagu toimuma. Ja ma kujutan ette, et võib-olla kui see muuseum siia tuua, leida talle mingid kihtid lahendused, töötoad, kõik muud asjad juurde, koos selle punase majaga ja sellega ja kõrvalmajaga ja millega iganes, mis siin lähedusest veel võtta on. Et äkki on võimalik see Vallitorni muuseum panna kokku tööle, nii et muuseum jääks muuseumiks, sest Vallitorni nii-öelda museaalsust väärtust ma väga kõrgeks nagu enda sees ei pea. Ta on teistsugune, ta on teine asi, eks. Ja samas muuseumil nendel 2 peale võib-olla õnnestuks ka see midagi pole teha, meil on vaja nüüd osad piletitulud ja asjad kätte saada ja need majad elama panna, et nad oskaksid mõlemad inimestele midagi pakkuda, aga võib-olla nad siin kahekesti kõrvuti olles toetaksid teineteist paremini ja aitaksid teineteist paremini ja ka muuseum suudaks jääda samas ka täiesti muuseumiks. Just selles mõttes, et seal ei hakata nii-öelda show'd tegema. Ja muuseumi nii-öelda selle varude ja ladude kohta. Et äkki, ega nendega praegu probleemi pole, võib-olla need saab seal majas siis välja panna ja hakata seal eksponeerida normaalselt. Ma usun, et seal on tohutu palju veel huvitavaid asju ja kasutada neid seal veel täiendavalt mingiks tööks, aga see on juba spetsialistide teema. Nii et ma kujutan ette, et võib-olla see kokkutoomine annaks mõlemale Vallimäele ja sellele piirkonnale siin nagu oma mingi uue energia. Pagana hea tegija peab olema sellel ideel. Ma korra lasen see eelnevalt ütlen, et vahest tekib, vahest ma ei esinda iseennast. Vahepeal on niimoodi, et üks käsi tahab poolt olla, aga kui ma räägin oma valijatega, kui nad ütlevad, et nad on selle vastu, siis mul ei ole midagi, ma olen selle vastu ja ma olen selle vastu, et siia tuuakse. Aga üks, ma ütlen veel kord, inimesed võib-olla tead, et lahti riigistamine, riik lubas ju kaasanda raha, millega siis tehakse need hooned korda, eks. Linna seisukoldades ongi see väga hea variant, eks, saavad hooned korda. Nii, teine asi, aga see, ütleme, riigi valitseb, mõtlema, et riik, me oleme meie ka, aga praegu 2 erakonda moodustada riigi. Nii, praegu annavad raha kaasa, aga järgmine aasta ütleb, võib-olla jälle tekib raske olukord, me raha ei anna, vaadake ise, kui hakkama saate, eks ole. Nii on poliitika näidanud, et nii võib juhtuda. See oli üks kartus ka muidugi inimeste seadmisse, et usaldamatuses nagu meie praegu valitseda vastu, et kui ta midagi annab, et see ka nii saab olema. See oli üks põhjustus ka, miks vastu oli. Ja mõtleks ühe lihtsa nagu odavama. See raha tegelikult on see raha, mis on olemas sõltumata sellest, kus see muuseum on. Teine on see struktuurifondide raha hoonete korda tegemiseks, aga kui ma olen kuulnud seda suurusjärku 3 miljonit eurot, siis nii palju ma olen rääkinud ekspertidega, siis
annaks ühe mis odavama. asi see 3 miljonit eurot on? Struktuurifondidest tahetav raha selleks, et 3 hoonet rekonstrueerida. aga ma annaks ühe odavama idee. Muuseum on tegelikult praegu juba Vallitorniga väga kenasti seotud, kui Kitsas tänavat, mis on kunagi linnamüüri vall olnud, natukene Puuvilla tänavast pikendada edasi muuseumini. Üks suurepärane ligipääs muuseumile kohe. Ühendatud oleks Vallitorn ja muuseum omavahel, kusjuures muuseum jääks, ma arvan, praegu palju aktiivsemasse linnakeskusse, uude linnakeskusse, mis ka perspektiivi mõttes on talle tõenäoliselt palju parem. See väike tee üldselt edasi teha on niivõrd vähe ja kui veel, ma ei tea, kui kaugel on need plaanid, et sealt Kutseka tagant tuua see uus trass, eks ole, linna sisse, siis seda enam jätta selle nagu uue nagu aktiivsema trassi peale ette. Ja nendes majades pigem siis mina pakuks välja, et kolimise asemel arendada sellist kodanikualgatuslikku, mis tegelikult sõrk on sisuliselt muuseum. Me kogume hoone detaile ja paneme neid välja ja püüame seda teha aktiivseks. Ehk et oleks võimalik uusi koopiaid presenteerida. Ma arvan, et muuseumid on väga palju varjul olevaid eksponaate, mis on seotud käsitööga ja kõige muuga, mida saaks panna siit vastava tegevuse nagu nii-öelda taustal. Kas tohib, ma toon ühe sellise oletuse täiesti loetud. Et mul ei ole küll neid lepinguid ja asju praegu tõesti niimoodi peas ega meeles, aga mis siis, kui öeldakse, et kui muuseum siia koli, siis siia nagu mingit rekonstrueerimise raha ka ei tule. Et siis linn seisab nagu teatud mõttes ka sellise teema ees, et need majad ikkagi väljaspoolt ja katustelt ja nii edasi tahaks lõpitseniks, et nende saatust täitsa ära pöörama ei hakkaks. Aga ma olen aru saanud, et lepingus ei ole otseselt räägitud muuseumi kolimisest, vaid selle tegevusest nendes hoonetes. Kui muuseum oma püsiekspositsiooniga ja oma meeskonnaga jääks praegusesse hoonesse ja nendesse 3 hoonesse oleks täiendavad ekspositsioonid, mis oleks selles mõttes aktiivsed, et nad oleks seotud nendes hoonetes toimuva tegevusega. Näiteks RIK-i tegevus oleks seotud vanade hoone detailidega, mis muuseumi fondides on väga palju käsitöötegevus, igasuguste käsitööriistadega, mis oleks taustaks ekspositsiooniks ja nii edasi. Et siis ma arvan, see nõue oleks täidetud ja samas pannakse kokku nagu topeltressurss lisaks sellele riigi rahale ja linnavõimu panusele on see kodanikud ka kaasas. Kui ma nüüd selle ära kuulasin, siis äkki ma võin niimoodi ütelda, et see vähem on peaaegu sama jutt, mis ma enne rääkisin, et seal on muuseum ja siia tuleb muuseum ja ma kogu aeg olen tegelikult ikkagi näinud, et see töö, mis teie siin teete just linnistamise või ka muu osas, et see on täiesti haakuv teema ja mulle tundub, et siin hoonekompleksis kokku suudetakse see asi kõik ära teha ja päris aus olla, mul on linnale nagu niisugune väikene plaan ütelda, et ostaks kiriku tagant ühe punase maja. Posti 12 ma olen. Ei, mitte Posti 12, vaid kiriku tagant, ma ei tea, mis ta aadress siin on. See on üks. Et see ka nagu seisab seal ja see omanik laialt teda pakub müük ja sinna muidugi kuulub ka meie kallis linnakemmerk, et selle kinnistu. Seda on üritatud ju enne. Ei, seal oleks väga lihtne, et kui me leiaks seal piisava raha, siis me saaks ta ostetud, aga mulle tundub, et see võiks linnale täitsa oluliseks ja kihvtiks majaks osutuda. Aga tulles nüüd tagasi nende hoonete juurde, siis Rainer ütles väga konkreetselt, et see oleks sõna otseses mõttes odavam plaan ja ma arvan, et täpselt nii see ongi, et ühest küljest odavam rahalises mõttes ja teisest küljest ka säästlikus mõttes, et seda konkreetset Telliskivi hoonet ei ole kunagi ehitatud eluhooneks ega sellised, kus inimesed veedavad kogu päevana, mida muuseumis töötamine eeldab. Et seda hoonet nüüd hakata soojapidavaks kontorihooneks tegema, see eeldab väga suuri ressursse ja ümberehitust. Tegemist on väga väärtusliku arhitektuuriväärtusliku hoonega ja seda nüüd hakata hoopis millekski muuks ümber ehitama, see kõlab üsna utoopilise plaanina. Et see hoone vajaks oluliselt vähem ressurssi, kui tal oleks teine funktsioon. Midagi laohoone laadselt, milleks ta algselt ehitati ja millele põhimõtteliselt ka täna toimib. Või suvisteks tegevust.
mina pean väga vajalikuks 5 aastat giiditööd teinuna, nii et ka muuseumi osas julgen kaasa rääkida ja olen valmis ükskõik mis hetkel, ükskõik millise instantsi ees seda toetama, mis Rainer ütles. See on peaaegu ainuõige variant Paides. Nii, no selge on see, et me kõiki nüansse selle loo juures siinkohal läbi aruta ja tegelikult see ei ole enam meie tänase kohtumise mõte. Aga kuna see koosolemine siin on algatatud ka selle kogukonna keskuse poolt, siis ma arvan, et oli hea, et me saime natukene sellesse teemasse süveneda. Kas teil jäi veel Aivar jäi mingisugune teema veel selle viimase küsimusega õhku, et Tarmo sai vastata, aga teie ei saanud? Vot, mul jäi nagu õhku see küsimus, et ilmselt on siis muutumas ja mõned raadiosaated on mul nagu tulevad nüüd ajus hoopis esile. Muuseumi kontseptsioon on siis muutumas, mille üle ka on arutletud, et see ei ole pelgalt tänapäeval enam välja pandud asjale otsa vaatamine, vaid koos asjaga ja asja ümber olevate inimestega või siis tehtud, kujundatud meediaga sinna ümber suhtestumine. Et see on siis ilmselt, mis on muutumas ja ma ei ole spetsialist ega pädev vastama, kas praegune muuseum seal pargis on siis nii-öelda rongist maha jäänud või omal ajal kiirust kaotanud, et ta pole järele jõudnud sellele, mis Vallitornis Eesti ajalooga tehakse, kuigi teatud nihkega, eks ole, ja teatud konksuga ta on, okei. Noh, võt, see teema vist on kontseptsioon, mis sunnib ühtesid väga radikaalselt tegutsema ja millegi pärast siis õigel ajal ei liigu info kuskile. Kuidagi nii. Selge, aitäh selle teema eest ja ma võtaks selle siis niipidi kokku, et selle teema puhul on ilmselge see, et inimesed, kes täna on siin majas ja selle kogukonnakeskuse juures tegutsenud, panustanud, puhunud elu sisse sellele majale, toonud selle maja olemasolu ja selle sisuga minu meelest erakordse väärtuse selle linnale, kes mõistab seda vähem, kes rohkem, aga see on olnud igal juhul nende vabatahtlik panus ja suuresti vabatahtlik töö, energia, selle eest tasu ja palka saamata, mis on nagu erakordselt suur asi, et sellised inimesed on seda siin teinud ja nad väärivad tegelikult tohutut tunnustust sellest. Ja kindlasti ma usun, et ei ole mingil juhul nende tööd ja panust arvestades siin õiglane jätta nüüd kuidagi moodi teadmatusse selle maja tuleviku ümber käivatest diskussioonidest. Ja ma usun, et see asi peaks ja kindlasti paraneb tulevikus, et mis on täna selle lepinguga seotud kohustused ja millised on, millised iganes saavad olema selle maja või koha ümber käivad diskussioonid, siis ma arvan, ja loodan, et need inimesed saavad olema kaasatud nendesse aruteludesse ükskõik kui kinnised või kui paksud uste taga need kuskil toimuvad. Et nad väärivad seda igal juhul, arvestades sellega, mida nad siia on teinud ja panustanud. Et ma võtaksin nagu selle niipidi kokku. Aga aitäh, et meil on vist tänane kohtumine. Ma võib-olla laseksin viimase teha, et kellel veel tänast kohtumist midagi südamel öelda, et siis saab seda öelda. Koos töös nagu võimuesindustega. Kas on volinikest või kui palju on siis sama vaba kooskonnaga tegevuse vastu huvi tundnud ja osa võtnud ja? See on üks põhjus, miks me selle kodanike klubi siin üldse käinud panime, et siin satuksid volikogu liikmed. On sattunud? No nüüd on. Ma varem ei mõelnud enda. No ütleme, Kolmküla
festival ja on 3-4 inimest linnavalitsusest, kes on majja sattunud jah. Ma tahaks küsida, et kogukonna kõige suurem probleem praegu Paide linnas, mis võib olla kõige suurem kogukonna, Paide linna kogukonna probleem? Kogukonna tervikuna. Jah, ma ütlen kogukonna. Kõik me koostame. Terve Paide linna siis. Ma ütlen Paide linna kogukonna kõige suurem probleem on. Mina võin vastuse pakkuda, nad ei tunne ennast kogukonnana. Nad ei tunne ennast kogukonnana ja mina oleks vastanud ükskõiksus. Linna kodanike arvu vähem. Tegelikult, et peatada selle linna see on pigem tagajärg. Ei, ma ütlen, praegu ongi. Ärme tee üldistusi terve kogukonna peale ja ühiskonna peale. Et me oleme niivõrd liigendunud täna ja mida rohkem on meil erinevaid tegevusi, seda rohkem erinevaid kogukondi see kaasab, eks ole. Et see, kui keegi ühest kogukonnast ei osale mingi teise kogukonna tegemistes, see ei tähenda tegelikult ilmtingimata, et ta peab seda halvaks või ükskõik. Et selles mõttes ma arvan, et me ei pea üldistama siin kõikide peale nüüd mingit tegemist või asja. Aga võtaks nüüd veel viimase repliigi ja siis tõmbaks tänase päeva otsast kokku. No siin tõusis see küsimus, et kas siin see Eisenstein ja Srik ja siin, kas siin on kõik puhtalt vabatahtlik või on siin ka nii-öelda palgal olevaid isikud, nagu siin tõusis, et kõik on vabatahtlik. Et kas keegi üldse ei saa Sriki või, et on ka palgalisi isikuid ikka? Aga suurem osa, ütleme, kindlasti peab esile tõstma linnatoetust, et me üldse saame neid hooneid kasutada, sellepärast, et kommunaalkulud, rääkinud sellest, me ei maksa üüri, maksab ka linn kinni, mida me maksaks tõenäoliselt siis ka, kuigi vähemus ulatuses, kui maja tühi oleks. Aga meie leping selline ongi linnaga, et me panustame omalt poolt siia maja korrashoidu, arendamisse, remonti, mida me oleme ka kogu aeg teinud. Ja suur osa sellest on vabatahtlik töö. Aga ütleme, et kogu sellest, kui ma olen vaadanud seda eelarvet, siis see linna toetus rahaliselt on kuskil ümber 10%, et ülejäänud me ajame ise välja need rahad erinevatest fondidest ja sealhulgas kui võimalik maksame endale tasudest millestki peab elama, aga me hoolitseme sellest ise ja see ongi see asja mõte, et kui panna need kaks asja kokku, linnaplaanid ja see, mis siin toimub, kujutan ette, kui suur palgafondi võit on see linnale, et siin on inimesed, kes hoolitsevad ise oma sissetulekute ja oma igapäevatoimetuste eest, ka igapäevased kulud, maja hoolduskulud ja sellised see on meie rida. Nad on meie poolametlikud skvotterid. Lepinguga skvotterid. Siin on käsi püsti, kui sellised Oi, on jah. kogu aeg poolt. Nii. Mul on üks probleem linnas ja ühiskonnas tervikuna, aga ma tean, et kui seda kusagil ütelda, siis saab ilmselt üks ämbrid kolata, et väga polegi. Et kui ma nüüd hästi salva ei ütle, nad ei edasi ei ütle ja nii edasi. Me võime ämsi tuua, kui sa ei ütle. Ma ei tea, võib-olla mul on mingi oma kiuks, aga kohati selline tunne, et kasutades sõna geto selles halvas tähenduses, sõna otseses halvas tähenduses, et mitte rassipõhiselt midagi taolist. Kohati siuke tunne, et meie ühiskonna suur probleem on, et aina rohkem hakkab tekkima seda vaimset getot, mitte materiaalset getot, et just seda vaimset getot, kus lihtsalt loobutakse ja lihtsalt istutaksegi kusagil tänavanurgas ja kedagi ei häirigi, et istutakse ja minnakse hästi palju ükskõikselt mööda ja me teagi. Vaatad, paned lapse seal 1. septembril nagu pidulikult riide austusest ja lugupidamisest nagu õpetaja vastu ja hariduse vastu ja siis vaatad, et läheb seal nagu idikaske, vabandust väljenduse eest, teiste kapuutside ja muude asjade kõrval, et ega me ise ka ei ole niisugune eluaeg pintsaku ja lipsuga ringi käia olnud, aga kohati on see nagu päris nagu masendav ja linnapildis ka üsna märgata. Mul on küll abikaasa aeg-ajalt ütelnud, et kuule õpi mööda vaatama, parani ei oska.
võib-olla kui see kogukond tunneb ennast tõesti ka rohkem kaasatuna ja kõik nagu tunnevad ennast enesekindlamana, ma ei tea, kus saadik lapsepõlvest alates, et võib-olla ongi natukene viksikamad ja viisakamad ja leiavad selleks oma õlleveeretamiseks teise koha ja noored leiavad äraolemiseks teise koha, mitte ei häbene trenni minna, et äkki ma ei saa hakkama, sest seda kardetakse peaaegu kõige rohkem, see on üks suurimaid põhjusi, miks ei käida igal pool trennides ja ringides, on hästi suur ebakindlus inimestel, noortel miskipärast on tekkinud ilmselt suurte kiirustamiste ja asjade tagajärjel, et see on minu üks selline nagu mõte ja mure terves selles Eesti ühiskonnas, mitte ainult Paides. Nii, Rein, sa oled veel ühe viimase öelda. Mul on järgmise korra kohta. Järgmise korra. Kui sa nagu lõpetad. Jah, ma arvan, et ma tänan teid, et jaksasite sellel küllaltki keerulisel teemal tegelikult siin mõelda ja rääkida. Ja teile kõigile ka, kell on juba 8. Ja lõpetame selleks korraks, Rein tahab siis järgmist korda natukene avada. Järgmine kord.